Nos mes a sali di aki den 4 or di atardi. Porque nosotros salimos de aquí a las 4 de la tarde. Awe tabatin fiesta atrobe. Hoy había fiesta otra vez, Manera den shelu. como en el cielo. Dios ta kuminsá prepará nos pa nos kustumbrá kon e ta. Dios nos está preparando cómo va a ser en el cielo. Nos tabatin un mainta hopi dushi mes. Don- Tuvimos una mañana muy rica Den Señor. en el Señor. I awe tardi, Y hoy en la tarde nos ta gradisí Señor le agradecimos al Señor. ku fiesta ta sigui den dje. La fiesta sigue en Él, Pasobra ku tur kos ta Dios. porque todo es Dios. E no tin ke ber ku hende. No tiene que ver con las personas. Dios ta bisa nos ku e no tin diferensia di hende. Dios nos dice que Él no diferencia entre las personas. Ta Dios ta esun ku ta hasi tur kos. Dios hace todo. Dus awe tardi, Así que hoy en la tarde, si nos akinan, nos kurason ta den ekspektativa, si nosotros estamos aquí, nuestros corazones están en expectativa. si nos kurason ta yam'é p'e bini, yam'é p'e baha, yam'é p'e gloria yena, Si nuestros corazones lo llaman para que venga, para que baje, que para que la gloria venga, kere mi ku e t'ei kaba. créeme que Él ya está aquí. Promé ku nos yam'é. Antes que Él nos ya, nosotros lo llamamos. Pero ora nos yam'é, Pero cuando nos lo llamamos, e ta sinti dushi. Él siente rico. E ta bisa, wow, mi yunan mester di mi. Él dice, wow, mis hijos me necesitan. Wow, mi ke mi yunan. Wow, yo quiero a mis hijos. Esunnan ku tin yunan ku ta biba leu, Los que tienen hijos que vivan afuera, yu natural, hijos naturales, ora nan yama bo, cuando te llaman, e ta sinti dushi. sientes bien, E ta sinti bon. siente muy bien. Even si nan ta biba akinan, pero nan no ta biba na bo kas. Hasta si viven aquí, no viven en tu casa. Ora nan buska bo drechi, Cuando te buscan, bo ta bisa, wow. tú dices, wow. Asina nos Tata den shelu tambe ke nos. Así nuestro Padre en el cielo también nos E quiere. mesun relashon ku nos ke tin ku nos yunan, e tambe ke tin ku su yunan. La misma relación que nosotros tenemos con nuestros hijos, Él también quiere tenerlo con sus hijos. Paso si nos komo tatanan mundano, por stima nos yunan asina hopi, Porque si nosotros como padres mundanos queremos tanto a nuestros hijos, kuantu mas e? ¿cuánto más Él? Boso ta di akuerdo ku mi? ¿Están de acuerdo conmigo? Dun'é un gritu di húbilo. Dale un grito de júbilo. Bis'é ku boso ta sper'é, bis'é nos ta spera bo. Dile que lo estamos esperando. Nos ta warda riba bo. Estamos esperando a ti. Nos ta aki kaba. Ya estamos aquí. Baha bo gloria. Baja tu gloria Den e kas aki. en esta casa. Un bia mas. Una vez más. Un bia mas. Una vez más. Demostrá Demuestra ku señal i milagernan. con señales y milagros Ku bo ta akinan. que estás aquí. Aleluya. Aleluya. Meskos ku awe mainta. Igual que esta Asina mañana. tambe. Así también Nos ta spera. esperamos Awe tardi. esta tarde. Señal, milagernan, Señales, milagros. prodigionan, sanashon, Sanación, liberashon. liberación. Den nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Palabra di bida. Palabra de vida. Tata, awe tardi mi ta pidi, Señor, den nòmber di Hesus. Padre, esta tarde te pido en el nombre de Jesús. Ku ningun hende ku a bini aki den Que awe, ninguna persona que vino aquí, ni esnan ku ta mirando online, ni los que están mirando en línea, lo keda mesun kos mas bèk despues di awe tardi. van a quedar igual esta tarde. Ku bo palabra, Señor, Que tu palabra, oh lo Dios, hasi diferensia. sea una diferencia. Bo palabra, Señor, Que tu palabra, Señor, lo kambia bida. cambie en vidas. Bo palabra, Que Señor, tu palabra, lo Señor, hala nos mas serka di nos bo. atrae más hacia Bo ti. palabra, mi Dios, Tu palabra, mi Dios, lo hasi nos mas manera bo. nos haga más como tú. Oh Señor, duna nos mas set i mas hamber. Oh Señor, denos más sed y más hambre Di bo palabra, de tu palabra, di bo gloria, de tu gloria, di bo kandela, de tu fuego, di bo unshon, de tu unción, di bo bida i bida den de tu abundansia. vida y vida en abundancia. Baha bo poder den e kas aki. Baja tu poder en esta casa. Asina manera pastor a bisa. Así como el pastor E dijo, promé lunanan di aña, los primeros meses del año nos a wòrdu enseñá kiko ta adorashon. nos enseñaron cómo Den es la poder. adoración en el poder. Pero awor aki, Pero ahora Kristu ta manifestando na nos Cristo está manifestando pa en nos nosotros siña que tenemos que di aprender su poder. de su poder. Awor aki ta tempu di poder. Ahora es tiempo de poder. Pa su poder baha den e kas aki. Que su poder baje en Pa esta su casa. poder ta riba su yunan. Que su poder esté en sus hijos. Sobre Danki, sus hijos. Señor. Gracias, Señor. Rumannan, mi ke pidi boso tur ku por papia den lenga, bai den Hermanos, lenga. quiero pedir a Alabé todos que den pueden lenga hablar awor en aki. lenga, que lo Alabé hagan. den lenga. Alábenlo Ura en laba lengua. shandar laba kende. Ira laba kanda or lobo kondo. Shikanda ra laba kende. Here lebe bebe be shende. Ura laba baba ba shandara laba kende. Erianta ra laba baba shetere lebe be kondo. Ura laba handa. Hender lebe kende. Shikara laba kanda. Kibra kadena. Kibra kadena Quiebra awe tardi, las cadenas. Señor. Quiebra Kibra las cadenas, kadena, Señor. Señor. Aleluya. Aleluya. Yena e kas aki ku bo gloria. Llena Oh esta casa con Señor. tu gloria. Duna Oh, nos Señor. bo yugo ku ta light. Aleluya. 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 Ura la ba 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 she. Ira la ba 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 ba. Bai den antika, bai den antika. Ira la ba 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 she. Kere le be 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 kondo. Ura la ba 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 shanda. Ira la ba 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 kanda. Como te amamos, Sí, Señor. Sí, Asina mes. Señor, así mismo. Yeshua. Sí, Señor. Abo ta nos Yeshua, nos ta yama na bo Señor, nòmber tú awe eres tardi, nuestro Señor. Yeshua. Llamamos a tu Oh. nombre esta tarde. Nos ta stima bo, Yeshua. Nos ta stima bo. Manifestá bo mes aki denan. Manifiéstate hoy. Manifestá bo mes aki denan. Manifiéstate en este Alab'é, lugar. alab'é, alab'é. Alábenlo, alábenlo, Como alábenlo. te amamos, Su presensia ta aki den kaba. Aleluya. Yeshua. E ta den bo, e ta den mi, e ta aki den, e ta tur kaminda. Aleluya. Spera kosnan grandi di dje. Spera kosnan grandi di dje. Esperen cosas grandes de Él. Bis'é ku bo ta stim'é. Yeshua. Aleluya. Sí. Yo te amo, Dios, como te amamos. Aleluya. Yeshua. Como te amamos. Yeshua. personal entre abo ku Señor. Hazlo personal entre Como tú y yo Señor. te amo. Bis'é ku henter bo kurason. Como yo te amo, Yeshua. Yeshua. Te amamos, Señor, con todo nuestro corazón. Como yo te amo. Como yo te amo. Yeshua. Ban bis'é un dia mas. Como yo te amo. Como yo te amo. Señor, manifestá ku bo presensia. Yeshua. Skucha e pueblo awe tardi, Señor, den nòmber di Hesus. Como yo te amo. Laga esei, laga esei ta riba bo kurason awe tardi. Yeshua. Ban bis'é un dia mas como yo te amo. Como yo te amo. Yeshua. Te amo, Dios, te amo, Dios. Como yo te adoramos, Señor. Yeshua. Yeshua. Ah, ah, ah. Yeshua. Ah, ah. Pastor Iglesia. Yeshua. Pastor, laga esei ta e yamada di bo kurason, aleluya, Yeshua. Yeshua. Ah, ah. Mas duru, iglesia, mas duru. Yeshua. Nos ta pará dilanti di trono di Señor. P'esei halsa bo man. Halsa bo man na laira i bisa Yeshua. Henter bo kurason. Henter bo kurason. Henter bo kurason. Alabá Dios Adorá Dios awe tardi. Yeshua, Yeshua. Yeshua. tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. Si te tengo a ti, lo tengo todo, todo mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, nada yo tengo, nada yo puedo, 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 nada deseo, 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 nada Jesús. Ador'é, ador'é, ador'é. Pusha den su presencia. Tin mas, tin mas, tin mas. No tin nada mas y nada otro cu mi ta desea mas. Adóralo, empuja en su Mas de tu presencia. Mas di bo gloria. Mas de tu gloria. Mas di bo candela. Mas de tu fuego. Mas di bida abundante. Mas de vida abundante. Mas unshon. Mas. Mas unción. Mas, mas. Danki, Señor. Aleluya. Danki, Señor. Gracias, Aleluya. Señor. Danki, Señor. Aleluya. Sí, Señor. Sí, Señor. Mas, mas, mas. Mas. Sí, Señor. Sí, Señor. Jesus, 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 Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Señor. Thank you, Jesús. Gracias, Jesús. Yes. Thank you, Señor. Gracias, Señor. Te tengo a ti. Mi amado tesoro fuera de ti, nada deseo, Señor. Si te tengo a ti, nada tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. Adorele. Si Adóralo. te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. Si te tengo a ti, lo tengo todo, mi amado, mi tesoro, fuera de ti, nada deseo, Señor. Cristo Jesús, eres mi plenitud. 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 Den bo nos tin tur loke nos mester, Señor. En ti tenemos todo lo que necesitamos. For di bo no tin nada. Fuera de ti no hay nada. I dor di bo morto. Y a través de tu muerte. E ta como un demanda Es di como bo una parti. demanda de tu parte. Pa nos entregá bo nos promé amor. Para que te entreguemos nuestro primer amor. I awenochi, Señor, pa tur ku ta adorá bo den spiritu i bèrdat. Y esta noche para todos aquellos que te adoran en espíritu y verdad. Nos ta bisa bo ata nos promé amor aki. Te decimos, he aquí nuestro primer Esaki amor. ta nos ofrenda dilanti bo. Este es nuestra ofrenda delante Nos de ti. promé amor. Nuestro primer amor. Nos no ta bai dun'é na nada otro. No te vamos a Ni dar na un hende nada, me- no se lo vamos a ku dar no a ta abo. nada ni nadie que no eres tú. Dilanti bo nos ta buig. Delante de ti nos inclinamos, Na bo nos ta Señor. entregá tur kos. A ti entregamos todo. Manera bo a entregá bo bida pa nos na Así krus. como entregaste tu vida para Asina nosotros en nos la ta bin cruz. bek entregá nos bida na Así bo. también nosotros regresamos a Bo ti ta nos entregándote nuestras plenitud. vidas. Tú Bo eres ta tur nuestra, kos ku nuestra nos plenitud. mester. Tú eres todo lo que necesitamos, Fo'i bo Señor. no tin nada. Fuera de ti no hay nadie, Señor, ni nada. Corta cu tur esey for di nos. Cor- corta con todo Ese eso de deseo nosotros. pa e mundo. El deseo para el E mundo. deseo pa e cosnan di mundo. El deseo para las cosas E del deseo mundo. pa e cosnan di carni. El deseo para las cosas de Y e carne. deseo di e cosnan cu enemigo Y el ke pa mi deseo cay de las aden. cosas que enemigo quiere Corta que cu tur caigamos esaki adentro. for den mi. Corta con todo esto. Y laga den mi tin un deseo. De mí, Señor, y permita que tenga solo un deseo. Y esey ta adorá bo. Y eso es adorarte. Continuamente. Continuamente, mi De Padre. espíritu En espíritu y verdad. y verdad. Danki, Señor. Gracias, Señor. Danki, Señor. Gracias, Señor. Aleluya. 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 Danki, Señor. Gracias, Señor. Thank you, Jesus. Gracias, Señor. Aleluya. Aleluya. Touch bo pueblo awenochi ricamente. Toca tu pueblo en Y esta noche grandemente. ricamente Aleluya. y Duna un grandemente. aplauso, ¿verdad? Fuertemente. Aleluya. Dale un aplauso Amen. fuertemente. Amen. Aleluya. Amén y amén. Laga nos ban saluda un ruman of otro. Vamos a saludar el uno al otro. Esey tambe ta parti di nos adoracion, pa nos Eso tin también comunion es cu otro. parte de nuestra adoración para tener comunión el uno con el Danki otro. pa ta akinan. Gracias por estar aquí. Danki pa ta online tambe. Gracias por estar en línea también. Nos ke felicita ruman Metzi cu su aniversario matrimonial. Queremos felicitar a la hermana Metzi con su aniversario. André y Metzi, bendicion. André y Metzi, que Dios los bendiga. Y tambe Y también nos ta Y boso? bay haci oracion tambe un dis. También vamos a hacer oración. Juan y Sandra también tienen aniversario, me está diciendo. Está mostrando, mi bono. Ok, porque él avisa a mí, él acaba de avisarme así, ¿no? Nos ta bay ora un bes. Vamos a orar en un momento. Pa nos ruman Juan y Sandra cu ta celebrando dos aña matrimonial caba. Para nuestro hermano Gloria a Juan y Dios. Sandra que están cumpliendo 2 años de matrimonio. Gloria a Dios. Yes, Lord. Sí, Señor. Aleluya. Gracias, Señor. Manera nan ta banda di otro, nos lo ora pa nan. Cuando estén el uno al lado del otro, vamos a orar para ellos. Mi kier a check cu ruman Juan si e stem a drecha. Despues di dos aña el a drecha. Agora. Jesus. Laga nos ora pa nan un rato asina. Vamos a orar por ellos. Si bo ta mi ta pasa bo un mic pa bo canta. Ami bai na nan pa nos ora. Vamos a ir un poco más cerca, vamos a Thank orar you, por ellos. Jesus. Thank you, Señor. Aleluya. Yes, yes, Lord. Yes. Señor Dios, dos aña a pasa caba. Señor Dios, ya pasaron dos Y nos años. ke duna bo danki. Y queremos darte las gracias. E bidanan aki ta pa gracia nan ta cu otro. Estas vidas por gracia están juntas. Y loke abo a uni, niun no por separa. Y lo que tú has unido, nadie lo puede separar. Y loke abo ta pro p'e, niun hende no por bin contra dje. Y lo que tú apruebas, si estás en pro de ello, nadie puede venir en contra de ello. Nos ta gradici bo cu e dos añanan aki lo aumenta. Y te agradecemos que estos dos años aumentarán. Y avansa. Avanzarán. Y abo lo usa nan como un testimonio. Y tú les usarás como un testimonio. Pa e nacion di Aruba y Para la mas nación allá de de Aruba Aruba. y más allá de Aruba. Sigui trece nan y uni nan mas ainda. Sigue uniéndoles, trayéndoles uno al otro más aún. I kaminda tin diferensianan, obra tur esaki pa bon, pa mas fortalesa. Y en donde hayan diferencias, obra todo para bien, para que haya más fortaleza. Nos ta sigui bendishoná e matrimonio aki. Seguimos bendiciendo este matrimonio. Den e nòmber di Kristu En el Hesus. nombre de Jesucristo. Danki un biaha mas, mi Señor. Una vez más, gracias. Laga bo unshon bai uni nan. Que tu unción baje y les I laga una. nan dos sigui bira unu. Y que ellos dos sigan Un solo carne. siendo una sola carne. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. I bless e famia tambe Bendice a esta kompleto. familia también. Den e nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. Amén. Amén. Pabien. Y felicitaciones. Gloria na Dios. Dios ta bon, ruman. Dios es bueno. Amén. Yes. Mantendo un next eh, na. Vamos a orar por mí. Ajá. Wel sí. Sí. Ruman, hermana Mitzi se para por los dos, aunque está ahorita Señor Dios, solita. aki tambe tin un matrimonio. Señor Dios, aquí ella representa Celebrando su matrimonio, 40 años. Representando y celebrando 40 años. 41. 41 I años nos de gradisí, matrimonio. Tata. Te agradecemos, Padre, Pa ruman André, ruman por el Mitzi. hermano André y la hermana Mitzi. I pa nan tambe abo lo sigui uni nan i hasi nan un solo karni. Y que ellos también, tú les Que se seguirás uniendo y nunca haciendo los una stop. sola carne y nunca Laga kada bes pararán. ku nan wak otro, nan Y que smelt pa cada otro. vez que se vean, se derritan uno Laga por el semper otro. tin e bon humor entre nan. Y que siempre haya buen humor entre Laga semper ellos. bo goso ta nan fortalesa. Y que siempre tu gozo Ni sea su kiko nan fuerza. por pasa den. Ni sea lo que sea Laga que bo pase, amor karga nan. que tu amor les cargue. Laga bo amor vense ariba tur kos. Que tu amor venza sobre todas I las laga nan cosas. sa ku abo ta nan Y que ellos fuente. sepan que tú eres su fuente. Den e nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Kontra tur malesa, En contra de toda kontra tur enfermedad, atadura ku enemigu ke ata nan na dje. En contra de toda atadura Kontra que el enemigo tur quiera esaki poner bo sobre amor ellos, lo y en contra de prevalesé. todo esto tu amor prevalecerá. Señor, e mihó añanan ta nan dilanti. Señor, los mejores años están por venir. Den e nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Danki pa un komienso nobo. Gracias por un comienzo Den nuevo. tur sentido, un En komienso todo nobo. sentido, un comienzo nuevo. Den e nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. I nos ke bendishoná nan famia. Y queremos bendecir su Nan familia, yunan, nan sus nietonan. hijos, sus nietos. Den e nòmber di En el Hesus, nombre Tata. de Jesús, I no oh laga nan Padre. tin falta di nada. Y que no les falte nada. Paso abo ta nan proveedor. Porque tú eres su proveedor. Den e nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. Amén. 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 Gloria na Dios. Gloria a Dios. Yes. All right. Dios ta bon. Dios es bueno. Nos tin varios anunsio pa hasi ku ta hopi importante. Tenemos varios anuncios por pasar que son muy importantes. I mi ta bai un tras di otro. Y vamos a pasarlos uno detrás del Pone otro. bon atenshon Pues pongan mucha i atención. tuma nota di nan vooral. Y muy en especial escriban, hagan notas. Mi a gusta un ruman su manera di tuma nota, ta Me bai den e gustó. live streaming, reverse, anto double check. Una persona muy en especial iba a la transmisión en vivo, la llevaba hacia atrás y escribía en ella y así hacía sus notas. Korekto. All right. Ah, mañan anochi, shetor di anochi, Mañana en la noche, a las 7 de la noche, nos ta bai hasi e promé presentashon di e ah, vishon pa celgroepnan aki na GSCC. vamos a hacer la primera presentación para lo que son las células de vida de grupo aquí. Um, i nan ta bai wòrdu yamá Kasnan di Bida. Y van a tener el nombre Casas de Vida. Houses of Life. Casas de Vida. Amèn. Anto nos ta bai tin mi mesun persona, pero tambe Dr. Eli Zambrano. Y vamos a tener para presentarles mi misma persona y el doctor Eli Zambrano. I um, i nos ta bai papia un poko di e prinsipio di celgroep. Y ahí vamos a hablar un poco sobre los principios de E los, vishon di las kas células akinan. y la visión de esta casa. I p'esaki nos a invitá sierto hendenan ku nos ta mira den nan komo lidernan potensial di um, kasnan di bida. Y para esta reunión hemos invitado a ciertas personas que vemos en ellos el potencial de poder cargar estas casas de vida. Dus by now, abo sa ken Pues, bo ta. Si tú te estás identificando y sabes que te hemos invitado, Pero mañan nos ta spera boso pa entonces shetor di anochi. mañana te esperamos a ti a las 7 de la noche. Ok, anto djeinanan nos ta bai wak si bo ta kla pa komprometé pa hasi esaki. Y después de eso, entonces veremos si en verdad estás listo para I ora comprometerte para nos ta esto. sigui konkretisá e vishon aki. Y ahí sí podemos seguir concretizando esta visión. Nos ta trahando ku Pastor Eric Morales, manera bo san sa. Como ya saben, trabajamos con el pastor Eric Morales. I e ta hopi excited ku loke nos a hinka huntu den otro pa e pa nos iglesia. Y está muy emocionado con todo lo que se ya ya se ha propuesto para lo que es la iglesia. Dòkter Eli Zambrano tambe tin su experiencia ku sélulanan. Y el doctor Eli Zambrano también tiene su misma experiencia con lo que se trata de I nos ke células. kuminsá na kompartí e diferente klavenan aki segun nos bai dilanti. Y queremos compartir estas claves así como avanzamos, vamos a ir compartiéndolas. Ok, esei ta mañan djaluna shetor. Pues eso comienza mañana a las siete. Djarason awor nos ta sigui ku Este Dòkter Eli Zambrano. miércoles seguimos con el estudio con Den el nos doctor Hour of Eli Power. Zambrano en la hora de poder. I nos ta bai tin kódigos empresariales. Y vamos a, a- a aprender de códigos empresariales. Business codes. Códigos empresariales. Ok, dus di shete or di anochi Y bai esto ariba. será de 7 en adelante. Manera bo sa, nos ta kuminsá ku orashon Como promé. ya saben, los miércoles vamos a empezar Djei una nos parte ta de pasa oración. pa e estudio bíbliko Y aki. de ahí continuamos con el estudio bíblico. Djaweps nos tin e merkado di purga òf e vlooienmarkt. El jueves tenemos el mercado de... Ah, no este. Perdón. Ah, este No es, ando perdón, no es adelantado. este miércoles, es el miércoles de la Ok, semana entrante. Djarason, oh, bosan mes un sirbidó ta bai ta aki Este nada. miércoles su servidor Yo vengo estará otro con código. ustedes. Vengo con otros códigos. Él va- Esto me tiene un otro Gloria a código, Dios. ¿no? Gloria a Dios. Súper. Dios mío. Amén. Zapas. Seguimos, sí. Bueno, Vlooienmarkt, ya, ya, Sí. djaweps. Mercado de pulgas el jueves. Esei tambe di mes ta e, e hasimentu di aña di nos rey na Hulanda. Este es el día que se celebra el cumpleaños del rey en Holanda. I manera bosan sa, nos tin un fundraiser pa mucha i hubentud. Y como ya saben, tenemos recaudación de fondo para los niños y los I jóvenes. e ta kuminsá nuebe or di meinta te tres or di atardi. Y esto empieza a las 9 de la mañana hasta las 3 de la tarde. Esaki ta pa hendenan ku ta bai hür un tent ku un mesa. Ah, para aquellos que van a alquilar am, carpas que ya tienen mesa. I nan lo bai bende e ora nan artíkulonan. Y ahí van a estar vendiendo sus artículos. Banda di esaki ta bai tin kuminda, koi bebe i hopi otro weganan i etcétera i di mes e fellowship ku nos ta kustumbrá kuné. Y aparte de esto va a haber comida, bebida, juegos y la comunión con la que ustedes ya saben que siempre Ainda bo compartimos. por hür un tent ku Aún mesa. puedes alquilar tu carpa con tu mesa. I bo por bel e ora ruman Eda of ruman Diana Flanders of ruman Joreen pa mas informashon. Y puedes llamar a la hermana Diana Flanders, la hermana Jurain o la hermana Eda para que te dé más información. Djabièrnè awo nos ta bai tin e Ultimate Game Night. Y el viernes en la noche vamos a tener la noche de juegos. Sí, anto esaki ta riba demanda. Y esto es en demanda. Ya, ya nos tin tres ta bayendo caba. Porque esta sería la tercera noche. Y e highlight di anochi, manera bo sa, ta e volleyball. Y el remarque de la noche es el voleibol. E comunión tambe. Claro, la comunión. Y también. banda di dje dominó, men Sergio Niti, Y hopi otro al cosa lado mas. de eso se juega dominó, parqués, todo, ajedrez, todo eso. Y e cuminda y e coy bebenan Y no ta falta. No falta la comida y lo, algo de tomar. Y djasabra nos tin conferencianan di dam, conferencia di damas. Y este es el sábado va a haber una conferencia para damas. Esey ta bay ta basicamente inter dia. Y eso es prácticamente todo el día. Na Iglesia Baptista Peniel. En la Iglesia Bautista Peniel. Y un di e oradornan entre cinconan ta pastora. Y una de las cinco oradoras es la pastora. Varios damasnan a reserva nan ticket y ainda Ya. tin ticket si mester mas. Ya varias damas de la iglesia han reservado sus entradas, pero todavía hay si necesitas. Ok. Djadumingu awor. Este domingo Nos ta bai tin Dòkter Eli Zambrano vamos a meinta. tener al doctor Eli Mebor. Zambrano en la mañana a las 9. No, pastor. No es a las 9, no es este domingo. El domingo después. ¿Qué está pasando ahí? Dios mío, ¿qué 7 pasó? de mayo, domingo. El domingo que viene también el servidor. Yo creí que ya tenía libre, pero ya, ya no. Voy a tener que trabajar. No. Aleluya. Con gusto. Aleluya. Tranquilo, tranquilo, no panda en cúnico. Hoy sí. Anyway, djadumingu. El domingo. Boso sirbidó lo t'ei Su atrobe. siervo estará aquí con ustedes. Meinta i anochi. En la mañana y en la noche. Exacto. I e bèki mi ta bin di Westpunt. Ay, Dios. Anyway. I anochi nos ta bai tin den e parti di alabansa i adorashon nos ta bai tin e grupo Renacer for di Ecuador. En la noche del domingo vamos a tener el Amén. grupo Renacer de alabanza y Esei sí adoración ta bèrdat. en el horario de adoración y eso sí está bien la fecha. Ok. Caramba. All right. I manera boso sa djamas awor nos ta ta e fecha pa avivamentu. Y bueno, como saben, el martes que viene, ahora sí, 25 de abril, es la fecha de avivamiento. Dòkter Rodney Howard Browne. Con el doctor Rodney Howard Browne. I e ta bai ta un anochi ku e Spiritu Santu i Y se kandela. llama Una noche con el Espíritu Santo y Mi kere fuego. mas splika sufisiente ken e ta. Ya yo he explicado mucho quién es él. Si bo kier un toke fuerte. Pero si quieres un toque fuerte. Anto ri bo mester te e anochi ei. Entonces tienes que ir esa noche. E ta importante pa registrá online. Pero es importante que te registres en línea. So m'a komprondé ku tin mas, hopi mas ku seishende ya registrá kaba. Porque lo que he entendido es que hay mucho más que seiscientas personas ya registradas. Dus djamas awor shete Pues or di anochi. este martes a las siete. Rumannan, bo san sa ku nos na Aruba ta laga tur kos pa último momento. Ustedes saben que aquí en Aruba usualmente dejamos todo para lo último. Si bo warda un minuut pa shete pa bo yega e Y si konferensia, bo ta esperas bai drenta una i den para banda las di nuebe or siete, nei. para poder entrar, vas a poder entrar por ahí a las nueve de la noche. So seishen hende pa parker no ta Porque wega. parquear 600 o más autos I no bo san es sa ku e fácil. bandanan e parkeo no ta hot. Y saben que por allí no es fácil parquear. I ainda bo tin ku kana yega. Y todavía después de parquear tienes que caminar y Dor ku llegar. tur hende ta wara último momento, bo tin wara tur e seishen i piko nei drenta un pa un den e sala. Y como que tú vas a la última hora, vas a tener que esperar que esos seiscientos y tantos entren a la sala y después tú. Na Kòrsou nos ta bisa, si bo Y en yega Curaçao trempan, bo ta decimos, haña awa friu pa bebe. Si llegas temprano, tomas agüita fría para tomar. Bo bai lat, Y bo en ta haña Aruba lou. decimos agua limpia. Bebe agua limpi. Awa limpi? Agua limpi. Agua limpia, agua fría, las dos también. Claro. Mihó awa, awa limpi ku awa friu shushi. Es mejor agua limpia que Anyway, agua fría y qué tal que e esté punto sucia. ta yega trempan. Bueno, la cosa es lleguen temprano. Ah, well, sí. All right. Um, sí, e lesnan di 101. Las clases de 101. Ta bai kuminsá no djamas awe, pero djamas aki dos siman. Van a empezar no el martes que viene, pero el martes de la siguiente semana. Esei ta bira ora mei dos. Ese sería mayo 2. Ok, nos ta bai hasi dos seshon. Van a haber dos sesiones de esas clases. Meinta i anochi. Que serían los martes en la mañana y los martes en Kiko la ta noche. 101? Que es Esaki ta 101. lèsnan básiko pa kristiannan ku resientemente a konvertí. Las clases bíblicas básicas para los cristianos recién convertidos. Ya, bo ta bai siña dje palabra di En Dios. donde aprendes de la palabra Bo de ta bai Dios. komprendé kiko ta. Entendemos qué es. Pasobra na iglesia akinan nos ta zòrg Por pa nan qué? krese drechi. En esta iglesia nosotros procuramos que la gente crezca bien. Nos no ta kere den palunan krom. No creemos que crezca un palo torcido. Nos ora nos planta un hende den Cristo, Pues, nos ta cuando plant'é una stret. persona es sembrada en Cristo, queremos que crezca derechita. Pa bo lanta bon. Para que crezca Firme y bien, fuerte. firme, fuerte. Ku e étikanan Y korekto. con las éticas correctas. Dus e les aki ta mas o Pues, menos ocho siman. Estas clases duran más o menos 8 E semanas. ta lanta bo den Cristo. Estas te levantan en Cristo. Pero e ta prepara bo pa bautiso di awa Pero al tambe. mismo tiempo te preparan para bautizarte en agua. Dus dia dos di mei. Pues el día 2 de Nos mayo tin un seshon meinta pa esnan ku ta tendremos traha anochi. unas sesiones en la mañana I para un aquellos que seshon trabajan anochi en pa la esnan ku tarde ta traha meinta. y viceversa en la tarde o noche para los que trabajan en el día. Un bia pa siman. Va a ser solo una vez por semana todos los Ok. martes en esos horarios. Super. Tambe nos ta bai tin un avivamento buscando e rostro di Dios partu. Y vamos a tener la segunda parte de avivamiento, buscando el rostro de Dios. Nos ta kuminsá meskos ku bia pasá Y vamos a mei empezar. diesshete i nos ta sali mei binti for djakinan. Vamos a entrar el mayo 17 y salir el mayo 20 de este lugar, de la casa. Eseinan ta dianan liber. Pues esos van a ser algunos de ellos días libres Ku oficiales. eksepshon di dia. Con excepción del 18 E djabièrnè di e viernes, siman ei. que sería de esa semana. Para gobierno y para la escuela lo ponen como un día de ATV, un día extra de libre, pero en general no. Ok. Nos a siña hopi di esun promé. Hemos aprendido mucho de la primer sección de retiro. I nos ta bai adaptá e di dos Y aki. vamos a adaptar. Sí. Nos ta bai anunsi'é mas detayá, pero dis pa bosan sa e Pero bueno, fechanan, para que vayan marca nan. reservando ahí las fechas. Ki mi ta bai bisa? E ta preparashon pa e weekend di Pentecostés. Y todo esto es en preparación para el fin de semana de Pentecostés. Nos ta bai tin pastornan Silvestre bek na Aruba. Vamos a tener los pastores Silvestre de nuevo en Aruba. Bosan sa cos ta poderoso. Y ya ustedes saben que ellos se mueven poderosamente. Pero hunto kuné. Pero junto con ellos, Di aki nos ta bai hasi un conferencia di matrimonio. También tendremos una conferencia de matrimonios. Pastora Betty ta bin cu su casá. La pastora Betty vendrá con su esposo. Pastor Fabio ta bin cu su Y el casá. pastor Fabio vendrá con su esposa. Y e ta bai ta bon. Así que estará Alright? buenísimo. Entonces prepara bo Pues, matrimonio. preparen su matrimonio. Of prepara bo planes tan pa matrimonio. O preparen su plan para matrimonio. Mantendo mente bisa un koe. Ay. Ok? Por ahí, Bini por pa ahí. bo scucha. Pero ven a escuchar. Amen. Gloria na Dios. Na final, Dr. Eli tin material na benta. Hoy al final de la enseñanza el doctor Eli tiene unos materiales para vender. Cada uno ta 12.50. Florin, no? Florin, dies dos Cada, cincuenta cada florin. uno de los folletos de materiales son a 12.50 florín barato. Esaki nan ta enseñansanan. ¿Y qué son? Son enseñanzas. Y manera boso sa, Y Dr. como Eli ya ustedes saben, tin bon material. el doctor Eli tiene muy buen material. Ok, dus na final bo por Pues, cumpra. al final usted Esun ku puede bo mester. obtener uno de ellos si lo Dios ta bon. necesita. Dios es bueno. Alright, awe mente cuminda tabata dushi, dus mi ta sigui. No tin El mas, anuncio de el a comida caba. ya, pst, se fue. Y nos ta bai pa e ofrenda awor Ah, aki vamos nan. a pasar ahora a la ofrenda. Gloria na Dios. Gloria a Dios. Segun e ushers ta prepara, nos Y ta bai mientras los ora. sugieres se preparan, vamos a orar. Y Señor, nos ke duna bo danki. Señor, queremos darte las gracias. Pa bo fieldad. Por tu fidelidad. Den percura pa nos tin semper. Por haber procurado para que siempre tengamos. Y pa nos ta importante. Y para nosotros es Pa importante. obedece bo den nos duna. Obedecerte en nuestro dar. Den tur e formanan cu bo ta pidi nos duna. Y en todas las Nos ke formas que tú cumpli nos cu pides esakinan. que demos, queremos No paso nos cumplir ta con obliga. ellas. No por estar obligados. No, paso e ta para No, skibi. pero porque está Paso nos ta escrito. stima bo. Porque te amamos. Y nos ke obedece bo. Queremos obedecerte. Y nos sa cu bo palabra ta bisa. Y sabemos Bo que ta tu stima e palabra dador dice alegre. que tú amas al dador alegre. Pues, Señor, ora Pues, nos bai duna, Señor, cuando vayamos a dar, for di un lugar di adoracion, que sea desde un lugar nos de ta adoración, alaba bo cu en nos donde te ofrenda. adoramos con nuestra ofrenda. Y nos sa cu for di bo glorioso rikesanan cu ta den Cristo. Y sabemos que desde tus gloriosas riquezas en Cristo, Abo lo provee pa nos tú den tur cos. proveerás para nosotros en todo. Den nomber di En el Jesus. nombre de Y pa Jesús. iglesia aki tambe. Y por esta iglesia Laga e también, makutu ta yen te brota que over. la cesta esté llena hasta que rebose. Pa e reino di Dios por Para que expande el na reino Aruba. de Dios se pueda Y expandir en tambe Aruba e nacionnan. y en las naciones. Tata, nos ta gradeci bo pa Pakistan 2024. Padre, te agradecemos por Pakistán 2024. Den nomber En di el Jesus. nombre de Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. Bendiciona tur hende akinan. Bendice a todos aquí. No laga nan tin falta di Que nada. no les falte nada. Den nomber di Jesus. En el nombre de Jesús. Amén y amén. Amén Nos vamos y dilanti amén. y presentamos Pueden ofrenda pasar na aquí Señor. adelante y presentar su ofrenda Y al celebre, Señor. ¿eh? Y celébrenle. Danki na Dios. Wel, awe mainta tabata poderoso. Aleluya. Si, awe mainta tabata poderoso. Esta mañana era, estuvo poderosa. E servisio tabata 5 ora i mei. El servicio duró 5 horas y media. I tabata tin gewoonweg un avivamentu aki Y den. hubo un avivamiento en este lugar. Sanashon, liberashon. Sucedieron sanidades, Yen kos tabata tuma liberaciones, lugar. muchas cosas. Dios ta bon. Dios es bueno. Mi a echt apresiá De verdad aprecié mucho e ministra, e ministramentu ku tabata tin. la administración que sucedió. Mi tabata bisa mi kasá ku Le decía ora a e mi pueblo di esposa. Dios ta kontentu, ami ta kontentu. Que cuando el pueblo de Dios está contento, yo estoy contento. Si boso ta bon, ¿Están bien? ami ta bon. Yo estoy bien. I bo por imaginá Kristu, Imagínate entonces Cristo, a muri na krus di que Kalvario pa mira nos murió bon. en la cruz Aleluya. del Calvario para vernos Amén. bien. I nos ta spera pa mas. Y estamos esperando por más. I awe nochi, Y esta noche avivamentu ta sigui. el avivamiento sigue. So bo tin un avivamentu den Porque- eh, mover ku nos a wak awe mainta. Hay un tipo de avivamiento en el mover que se vio en la mañana, Pero bo tin un avivamentu pero tambe también den hay un avivamiento lanta karakter spiritual. en el construir carácter espiritual en la gente. Pasobra, bo tin un avivamentu, pero si bo no tin un karakter pa kontrolá òf karg'é, bo bai tin problema. Porque si tú tienes un avivamiento, pero no construyes un carácter para que cargues avivamiento, va a haber problemas. Hopi di nos ta bisa nos ke mas gloria. Muchos de nosotros decimos queremos más gloria, Gloria tin peso. pero la gloria tiene un peso. Si? Anto bo mester un infrastruktura spiritual pa Entonces, karg'é. Se necesita una infraestructura espiritual para Y soportar esaki ta nos aguantar ese karakter. peso y eso es nuestro carácter. Anto, si bo tin un karakter asina aki, Pues si tienes un carácter así, momentunan manera awe nochi ku Dr. Eli ta estos refors'é momentos, i ampli'é. En esta noche con el doctor Ah, Eli bo te karga mas. refuerza, te ensancha Dios para ta que traha cargues más. den balance. Porque Dios trabaja en balance. Um, mi tabata bisa mi kasá tambe, ruman Sandra awe mainta. Le compartía a mi esposa y a la hermana Sandra esta mañana. Nos tema e aña aki ta adorashon Que- i poder. Nuestro tema de este año que Dios dio es adoración y poder. I nos a kuminsá den komienso di aña papiando di adorashon. Y el comienzo de años se comenzó a tratar la Di repente nos adoración. a drenta den 5 dianan di avivamentu. Pero de repente entramos en 5 días de avivamiento. Anto Señor di ku mi, I despues awor Señor nos me ta bai dijo, den e parti poder. Vamos a entrar al área de poder. Awor boso ta mira, Y están viendo pa bo tin manifestashon di poder, que para que se vea una manifestación de e ta poder, kosta. eso cuesta. E ta kosta karni. Le cuesta la O carne. karni no ta A gusta. la carne no le gusta. Ya? P'esei e ta tuma largu, Por eso requiere tiempo. promé ku gloria manifestá. Antes de que la gloria se manifieste. E karni tin ku bin flat abou. Porque la carne tiene que ir E aspekto al spiritual bajo, al lanta. piso plana hasta que se levante el espíritu. Entonces, Dios ta dunando nos un les. Pues Dios nos está dando una Nos ta enseñanza. den un skol di avivamentu. Estamos en una escuela de avivamiento. I mi ta spera nos no, no, Y no espero para e fluir Que ei. no vayamos a parar este fluir, I al mesmo tempu, pero que al mismo e ta tiempo dunando nos un fundeshi fuerte nos dé un cimiento pa fuerte karga ku e responsabilidat di mas gloria. para poder cargar la responsabilidad de más gloria. Amèn? Amén. Ban duna Dr. Eli un fuerte Vamos a darle al aplauso. doctor Eli un fuerte aplauso. E ta di kas kaba, Ya él es de casa. E ta un amigu, Es un un amigo. ekselente maestro. Un tremendo maestro. Semper un bendishon pa Y risibí. siempre es una bendición recibirle. Asina eksitá pa enseñá Estoy tan ku mi ta brua emocionado schedule. por esta enseñanza que me embolaté en toda la agenda que tenía. Gloria a Dios. Gloria sea a Dios. Gloria a Dios. ¿Cuántos damos gloria a Dios ¿Cuántos en esta nos dan a noche? Dios de gloria? Generalmente, quienes perciben el crecimiento de nuestros hijos Normalmente esnan ku ta ripará e kresementu di nos yunan, son las personas que nos visitan. Ta esnan ku ta bin kas de bes en kuando pa bishitá. A veces nosotros, el ver día a día el crecimiento de los hijos, Tin ora pa nos mes ku ta tur dia ku nan mira nan kresementu. no percibimos ese crecimiento como si lo perciben otras Nos personas. no ta ripará kon nan ta krese meskos ku otro hende ku ta wak nan de bes en kuando. Y lo que alcanzo a percibir Anto ami loke mi ta logra persibí Para esta ripará casa. pa ku e kas aki. es que el nivel de adoración Ta ku e nivel di adorashon. ha transformado a otro nivel. Bai transformá su mes den otro level, otro nivel. Y nunca un pueblo que sepa adorar a Dios I nunka un pueblo ku sa kon pa adorá Dios va a terminar mal. lo end up malu. La adoración es Eh, la adoración. cumbre del éxito. Ta e parti di e, e peak di éksito. El que aprende a adorar verdaderamente a Dios Es un puede gusano. llamarse una persona exitosa. Esun ku siña kon pa adorá Dios di bèrdat por yama su mes un persona ku éksito. Quiero invitarles a leer conmigo en las Escrituras Mi ke invitá boso pa lesa Skritura huntu ku mi. el segundo libro de Samuel, capítulo Di dos 5. buki di Samuel, kapítulo 5. El Señor nos entregó, como les dije la otra vez, Manera m'a bisa boso bia pasá, Dios a duna nos una serie que titulé Las batallas de Israel. un serie di estudio ku m'a duna nan nòmber e bataya di e diferente batayanan di Israel. El, el título en español, E título na spañó anto Guerras de Israel, ta yama Gueranan di Israel, batallas no convencionales. batayanan ku no ta usual. Exacto. Ku no ta usual. Batallas distintas. Batayanan diferente. Y esta batalla que vamos a leer Awor, es e un di e batayanan ku nos ta bai papia di una dje, nos de ta bai esas lesa di batallas dje, especiales. ta un di esnan ku ta pa- partikular, espesial. Segundo libro de Samuel, capítulo Di dos 5, buki di Samuel, verso número kapítulo 17. 5, versíkulo 17. Creo que va a estar en pantalla la lectura, ¿es correcto? Ok. Nos ta bai hañ'é na papiamentu tambe ei riba? Oh, Sí. Ok. Voy a leer unos versículos. Mi ta bai lesa un par di versíkulo. Luego mi hermana que traduce lee los Despues, mismos Mi versículos. ruman, ku ta tradusí, ta lesa e mesun versíkulonan. Y iniciamos en esta enseñanza. Anto awor nos ta kuminsá ku e enseñansa akinan. Oyendo los filisteos que David había subido, había sido ungido por rey sobre Israel, subieron todos los filisteos para buscar a David. Y cuando David lo escuchó, se fue a la fortaleza. Y vinieron los filisteos y se extendieron por el valle. Entonces David consultó al Señor y le dijo: ¿Iremos contra los filisteos? ¿Los entregarás en mis manos? Y el Señor le respondió: Ve, pues ciertamente los voy a entregar en tus manos. Ja, amen. Ora ku e filisteonan a tende ku nan a ungi David komo rei riba Israel, tur e filisteonan a subi bai kontra David. I ora David a tende di esaki, el a baha bai na e lugá fortifiká. Awor e filisteonan a bin i a plama den e vaye di Refaim. Anto David a konsultá ku señor, bisando, Mi mester bai kontra e filisteonan? Lo bo entregá nan den mi man? I señor a bisa David, Bai, pasobra siguramente lo mi entregá e filisteonan den bo man. Dice el verso número 20. Versíkulo 20 ta bisa. Y vino David y los venció y dijo: Quebrantó el Señor a mis enemigos delante de mí como una corriente impetuosa. Por esto llamó el nombre de aquel lugar el Señor quebranta. Y dejaron allí sus ídolos. Y David y sus hombres los quemaron. Amen. Asina David a yega Baal Perasim i a derotá nan ayanan. I el a bisa, Señor a kibra pasa dor di mi enemigunan mi dilanti, manera awa ta kibra pasa. P'esei el a yama e lugar ei Baal Perasim. I nan a bandoná nan ídolonan ayanan, i David i su hòmbernan a kohe nan bai ku nan. Aleluya. Por favor, siéntense, ya Boso por vamos, tuma vamos a seguir asiento. leyendo ahora. I despues nos a sigui lesa. Y si usted leyó juntamente conmigo, I si siguió la bo a lesa, lectura, i bo a sigui e historia, bo a sigui lesa huntu ku nos. como le dije, esto es parte de una serie llamada Las Batallas de Israel. I manera m'a menshoná kaba, esaki ta parti di un serie ku mi tin ku ta yama e Batayanan di Israel. Una de las cosas que encontré en todas, bueno, en las batallas que estudié en la escritura, Un di e kosnan ku m'a ripará, m'a topa kuné den e batayanan anto ku mi a studia den Skritura, es que para cada batalla que Israel peleó, ta ku pa kada un di e batayanan ku Israel mester a bringa, el Señor usó estrategias totalmente diferentes. Señor a usa diferente strategianan den kada un di nan. Permítame mencionarle algunas de esas I batallas. laga mi menshoná boso algun di nan. Una de las batallas más famosas de Moisés Un di e batayanan mas famoso di Moises fue aquella donde la Biblia dice que mientras él levantaba sus manos, Ta un di esunnan ku Beibel ta menshoná ku e momento ku e hisa su man. Israel vencía. Israel tabata gana. Y cuando bajaba sus manos, Pero ora Israel perdía. e tabata baha su mannan, Israel tabata pèrdè. La famosa batalla de Jericó, Israel rodeó la ciudad por E siete bataya días famoso di Jeriko ta kaminda ku Israel a rondoná e siudat pa shete dia. y al séptimo día gritaron I e di shete dia nan a grita, y cayeron aquellas murallas. anto e murayanan a basha abou. Y el Señor entregó a Ante Jericó ora- en manos de Israel. Señor a entregá Jeriko na man di Israel. En otro pasaje, el Señor le hizo una selección al ejército. Den otro batayanan, otro pasahenan, Señor a selektá e ehérsito. La famosa batalla de Gedeón. E e bataya famoso di Gideon, di Gedeon. Llegaron 32 mil soldados Ku para na, pelear. na prinsipio, 32, 32 mil soldat a yega na e lugá pa pleita, pa bringa e bataya. Pero al Señor no lo sorprende o no lo asombra lo que a nosotros nos asombra. Pero Dios no ta sorprendé su mes, asombrá su mes ku loke nos ta wòrdu asombrá. Dios le dijo a Gedeón, Pasobra Dios a bisa Gideon, no, todos no están calificados para pelear. No ta nan tur ta kualifiká pa por bai bringa. Y de 32 mil soldados le Anto- redujo el ejército a 300 soldados. Anto for di 32 mil soldat ku tabata tin, Dios a baha nan te na 300 soldat so. Menos del 1%. E ta ménos ku e 1% di e kantidat. Otro hombre que sorprende en esta temática de guerras Un otro hòmber ku ta sorpresá mi den e tema akinan di guera es Sansón. ta Sansón. Creo que una de las razones por la que este hombre estuvo bajo constante presión Mi ta kere ku un di e rasonnan pa kual e hòmber ki semper ta bou di preshon es porque en ese momento, ta pasobra den e oiga, las momento batallas de Israel wak e batayanan di Israel dependían de él. Él nan era tur el ejército. tabata dependé riba dje. E su so tabata e ehérsito di Un, Israel. un solo hombre Un era el hòmber, ejército. E Sansón tabata e ehérsito henter di Israel. Aparece también un relato en la escritura donde el Señor engañó al enemigo con es- un espejismo. Tambe tin un otro storia den Beibel ku kaminda ku Dios a bruha e enemigo manera ku nan a mira algu den un spil asina, un refleho. Eso aparece en Segundo de Reyes, dice I la esei Biblia, ta den di dos buki di Reinan, que Beibel ta bisa Israel, Israel abrió pozos de agua ku Israel a koba pos di awa, o cavó pozos y el El a Señor los koba llenó de agua. posnan, anto Dios mes, Señor mes a yena nan ku Y dice, awa, dice la palabra Anto que el Beibel ta ejército bisa enemigo estaba en las montañas. ku e ehérsito, e enemigo tabata riba seru. Y cuando vieron bajo el resplandor del sol, I ora e enemigo a wak abou, wak e refleho di e solo, lo que se veía eran pozos de sangre. loke ku nan por a mira di ariba ta posnan ku tabata mane sanger. Y los enemigos se dijeron entre ellos, Anto e enemigonan a bisa den nan mes, parece que los israelitas se mataron entre Uh, ellos. parse mane israelitanan a mata nan mes, pasobra nan ta mira puro sanger. Y dijeron, descendamos y tomemos el botín. Anto e ora nan a bisa, laga nos baha, anto hòrta tur e tesoro òf e botin. Y cuando descendieron, no Anto estaban, no estaban derrotados, estaban ora, esperándolos. ora nan, e enemigonan a baha, nan no tabata derotá òf morto, nan tabata wardando riba nan, Y riba abro, e enemigonan. abro, abro aquí una, hago una pausa aquí para decirle algo. Anto mi ta hasi un, un tussen haakjes, mi ta para un rato pa bisa boso un kos. El Señor confunde a nuestros enemigos. Mi ke highlight esaki, Señor ta brua mente di bo enemigo. El Señor Señor confunde ta a brua nuestros e enemigos. mente di bo enemigo. Cuando hagas oración de guerra espiritual, Ora tienes bo que hasi orashon di guera spiritual. orar con revelación. Ah, bo tin ku hasi orashon pero ku revelashon. No podemos orar de manera ingenua. Nos no por ora di un forma naif. Le digo algunas frases de Mi ta esas bisa oraciones de boso. guerra que hicieron los hombres de Dios. Algun di e frasenan di e hòmbernan di Dios ku nan a hasi na momento di orashon, ku Y nan a bisa. tenemos que hacer este tipo de oraciones, I nos mester hasi e tipo di orashonnan aki. pues no queremos, por supuesto, el mal para los, los enemigos físicos nuestros, Klaramente nos no ke pa nada malu susedé ku enemigu físiko. pero sí que el Señor Pero desbarate los planes del enemigo. Sí, pa Dios desbaratá, kibra fo'i otro e plan di e enemigu, sí. Cada vez que ores, debes decirle al Señor, Kada entre biaha otras ku bo has- cosas, ku bo bai hasi orashon, bo tin ku bisa Dios entre tur e otro kosnan. Señor, Bo tin ku bisa, confunde el consejo de los Señor, malos. konfundí e konseho di e malbado. Eso está en la Biblia. Esei ta pará den Beibel. Porque así como hay gente tramando hacerte daño, Pasobra meskos ku tin hendenan ta purba ta plania pa hasi malu ku bo, alguien les aconseja cómo tin hacerlo. hende ta duna nan konseho pa kon pa nan hasi bo daño tambe. Y en la justicia humana Anto es den más hustisia culpable humano, el autor intelectual que el autor material. E hustisia humano ta husga mas fuerte esnan ku a plania e kos ku esun ku a bai hasié. En la justicia humana Hustisia se castiga humano, más bo ta duna mas kastigo al que hace el plan na que al esun que lo ku ta ejecuta. plania e kos ku esun ku ta bai ehekutá e echo. Y mientras nosotros estamos en este lugar, I miéntras ku nos ta den e lugar hay aki, consejo de malos bo mester hablándole a sa alguien. ku tin hende ta dunando konseho na un otro pa hasi maldat. Cuando ores, dile, I Señor, ora bo hasi confunde el orashon, consejo de los bo tin ku malos. bisa, Señor, konfundí e konseho di e malbado. La Biblia dice que Dios confundió a un consejero del rey David en los tiempos de Absalón. Beibel ta bisa ku Dios a konfundí un di e konseheronan di rei David den tempu di Absalon. El Señor sabe pelear sus guerras. Pasobra Señor sa kon pa pleita su batayanan. Cada vez que ores en este nivel de guerra, I kada biaha ku bo bai hasi orashon den e nivel di no guera puedes orar spiritual aki, ingenuamente. abo no por bai hasi orashon di un forma naif. Cuando ores, dile, Señor, Ora tu bo hasi palabra orashon, bo ta dice bisa, Señor, bo palabra ta bisa. que los que me persiguen Ku esnan ku ta tropiecen y persiguí mi, caigan. nan ta trompiká i nan ta kai. Que las armas que están siendo forjadas contra nosotros no prosperen, no Ku tur e avancen. armanan ku ta wòrdu formá en kontra di nos no por prosperá ni avansá. Que Dios castigue Ku la Dios, lengua que se levanta contra nosotros. ku Dios mes ta kastigá e lenga ku ta lanta en kontra di nos. Que todo consejo que sea tramado contra un hijo de Dios sea confundido en el nombre de Ku Jesús. tur konseho ku ta wòrdu lantá en kontra di yunan di Dios ta wòrdu konfundí. Así tienes que orar Asina en ei. este nivel de guerra Bo ta espiritual. hasi orashon den e nivel di guera spiritual aki. Porque hay mucha ingenuidad. Paso tin hopi forma di ta Hay naif. demasiada Tin ingenuidad. demasiado hende ingenuo. Ese es el Señor y así pelea sus batallas. Asina Dios ta i asina e ta pleita su batayanan. Lo que me llama la atención, Un kos ku ta hala mi atenshon. le he mencionado seis batallas, hay Ya. como, son como diez. M'a menshoná ariba ariba seis di e batayanan i ta mane dies. Pero en esas batallas me llama algo la atención. Pero den eseinan algu ta hala mi atenshon. No se repitió ninguna estrategia. Bo ta ripará ku niun di e strategianan tabata mesun kos. Le voy a poner un ejemplo. Mi ta duna bo un ehèmpel. Cuando van a tomar Jericó, Ora nan a bai tuma e siudat di Jeriko, Dios no le dice a Josué, vas a hacer lo mismo que hizo Moisés, vas a levantar la mano y mientras la levante vas a vencer. Dios no a bisa Josué, Bai hasi mesun kos ku Moisés, hisa bo man miéntras bo tin nan na laira, bo ta bai vense, keseinan. No. Cada vez Dios Cada les iba bia, cambiando la estrategia. Dios ta keda kambia strategia. Y eso tiene varias razones de I ser. esei tin rasonnan pakiko e ta Pero le voy a asina. decir una de esas Pero mi razones. ta bai duna boso un di nan. Dios les iba cambiando la estrategia Dios ta keda kambia strategia para que la nueva pa batalla asina e bataya nobo tuvieran que subir a la presencia de Dios ta hasi ku nan mester a bai subi den e a presensia di buscar la Dios nueva pa estrategia. buska e strategia aki. Pero si hubiera una sola estrategia, Paso si bo tin un strategia pa tur, el hombre trabaja E hende independientemente de Dios. ta kuminsá traha apart for di Dios. Porque Riba va a su decir, mes. ya Pasobra ta yo sé bisa, cómo hay que hacerlo. Ah, mi sa kaba kon mi tin ku hasi. No necesito consultar a Mi no Dios. mester bai puntra Dios. Pero el Señor te va cambiando la Pero estrategia Señor ta keda kambia estrategia porque a Él le pa bo. place oír tu voz. Pasobra e kier tende bo bos. La oración de los justos es una fragancia, un E perfume para orashon Dios. di hende hustu ta manera un perfume dilanti Dios. Para cada una de las personas que estamos en este lugar, Pa kada un di e personanan ku ta den e lugá nuestras aki, batallas son diferentes. nos batayanan ta otro, ta Mis diferente batallas fi no son las otro. mismas de los pastores. Mi batayanan no ta mesun kosnan ku di Su pastornan. batalla no es la misma del que Esun está al lado di bo suyo. tampoko ta meskos ku esun ku tin banda di bo. La noticia buena que le tengo E en esta bon noche nobo ku mi tin pa bo ta es que cada batalla ku está hecha kada para tu un di altura nan espiritual. Kada un di e batayanan ta traha pa bo nivel di No, statura spiritual. no hay batalla en la que Dios No te tin permita bataya entrar ku Dios ta bai laga bo drenta que den no dje esté a tu alcance. ku no ta kaba den un nivel ku bo por logra vense. Si el Señor te presentó en un escenario de guerra, Si Dios a trese bo den un ful un esenario di guera, tienes las herramientas para esei ta batallar y pasobra bo pelear y tin e ganar. hermentnan pa bo pleita i gana e bataya ei. Está hecho a tu medida. El a wòrdu traha na bo midí. Los Goliat que Dios permite que tú enfrentes E Goliatnan ku Dios permití pa bo enfrentá. son derrotables. Nan ta derotabel, bo por No son derotá nan. invencibles. Nan no ta invencibel. ¿Alguien lo cree? Tin hende ta kere esei. Amèn. ¿Cómo comienza esta lectura? Oyendo los filisteos que David había sido ungido. E skritura aki, e parti ta kuminsá ta bisa ku ora e filisteonan a tende ku nan a ungi David. Oiga eso, Tende oyeron esei. que David Nan a había sido ungido. tende ku David a wòrdu ungí. Toda esta historia se inicia por la unción que había sobre un hombre. Henter e historia aki ta kuminsá pasobra ku tatin un hòmber ku tatin un unshon ariba dje. La razón por la que la guerra se ha venido contra ti es a causa de la unción que está sobre tu cabeza. E rason pa kual bo a haña un guera bin ariba bo ta pasobra bo tin un unshon ku a bin ariba bo kabes. Lo puede revisar en toda la Biblia. I bo El por grado de check esei unción dor di del hombre henter de e Dios. Beibel. E El grado de unción del hombre de Dios E nivel di unshon di e hende hòm- di e hòmber di Dios es equivalente ta al mesun ataque kos que va a recibir esa ku e persona. ta mesun level, mesun nivel ku e atake ku e ta bai haña. No es por ser tú, es por la unción que está sobre tu E vida. no ta paso ta abo, e ta e tin te maken ku e unshon ku tin riba bo. Nunca Of te has, den bo. nunca te has preguntado por Nunka qué bo no a puntra bo mes. se le activó la guerra a Jesús después que comenzó el ministerio. Dikon e guera bini en kontra di Hesus nèt despues ku el a kuminsá e ministerio? ¿Por qué los escribas y fariseos no le hicieron la vida imposible antes de los 30 años? Dikon tur e eskribanan i e fariseonan no a fastidiá su bida promé ku el a hasi trinta aña? ¿Por qué Satanás aparece por primera vez en la, en la escena después que viene el Espíritu Santo sobre él? Dikon Satanas a bin den e picture net despues ku Spiritu Santu a desendé i baha riba Hesucristo komo hende? La unción que está sobre tu vida E determina unshon ku ta riba bo bida ta determiná la presión bajo la cual vas a vivir constantemente. e preshon pa kual bo ta bai keda biba bou di dje. Si usted revisa la historia bíblica, David no recibió una sola unción, David recibió tres unciones. I si bo pasa dor di historianan bíbliko, bo ta ripará ku David no a wòrdu ungí un biaha so, pero tres biaha. La primera unción que E David promé recibe, biaha ku el a haña un unshon, la recibe en medio de sus hermanos. el a haña meimei di su rumannan. Es la, es la unción privada. I esei ta un unshon ku ta privá. Hermano, si Ruman, su familia, si bo famia, los que no conocen a Dios en su familia, esnan ku no konosé Dios ku ta den bo famia, reconocen que usted es un hombre y una mujer de Dios, nan por rekonosé ku abo ta un hòmber òf un muher di Dios. usted tiene que sentirse satisfecho. Abo mester sinti bo hopi satisfecho. Que ellos Ku reconozcan nan quién es por usted en Dios. rekonosé ken bo ta den Dios. Es la unción interna, la Esei, unción privada. esei ta e unshon ku ta privá, interno. Luego lo unge su tribu, la tribu de Judá. Despues el a haña e unshon dor di e su mesun tribu, e tribu di Hudá. Esa es la unción de la gente que nos conoce, la unción del testimonio. Esei ta e unshon ku ta bin dor di esnan ku ta konosé bo òf esnan ku ta haña bo testimonio di Diga conmigo bien promé. fuerte, la unción privada, E unshon privá, bo tin ku bisa. diga la unción del Bisa, e testimonio. unshon di testimonio. Ahora no es tu familia, ahora Awor, son tus cercanos. nos no ta papia di bo famia mas, nos ta papia di hendenan ku ta hopi mas serka di bo. Tienes que preguntarte qué dicen tus vecinos respecto de ti. Bo tin ku puntra bo mes ki bo bisiñanan ta pensa òf papia di bo. Ciertamente habrán algunos que hablan mal de usted porque aborrecen Di el mes, evangelio. ta bai tin bisiñanan ku lo papia malo di bo pasobra nan ta odia evangelio. Pero alguien tiene que Pero mester testificar que usted es un hombre, una mujer de Dios. Pero mester por tin hende ku ta bisa ku abo ta un hòmber òf un muher di Dios. La unción privada, E unshon privá, la unción del testimonio. e unshon di testimonio. Y esta que estamos leyendo I fue la esun tercera unción. aki ku nos ta lesando di dje ta e di tres. Levante su mano y diga Bisa conmigo, bo man i la bisa ku unción mi, del e propósito. unshon di propósito. La unción E del unshon propósito. di e propósito. Oiga, si usted pide Tende. unción, Si bo Dios pide no da unción, unción sin un propósito. Dios no ta bai duna bo unshon si no tin un propósito su tras. Dijo Jesús, está escrito en Isaías 61, Hesus a bisa i e ta pará den Isaías 61. el Espíritu del Señor está sobre mí Spiritu di Señor ta riba mi. y me ha I ungido el a ungi mi. y me ha enviado. I el a manda mi. Si te ungió, Si te el va a a enviar. ungi bo, e ta bai manda bo. A veces la gente, yo no sé, no sabe lo que pide. Bo sa, mi no sa tin ora hende no sa kiko nan ta pidi, no? No digo usted, hablo Mi de, no ke de la men gente en abo, pero general. kon hende general. Señor, úngeme. Señor, ungi mi. Cuando tú le estás diciendo a Pero Dios, úngeme, ora bo bisa, Señor, ungi mi. en el lenguaje de Dios Den no hay e unción sin idioma- propósito. Den e idioma di Dios, bo no ta haña unshon si no tin propósito kuné. Todos los elementos del tabernáculo que fueron ungidos después fueron utilizados. Tur e partinan, elementonan di tabernakel ku a wòrdu ungí, ta pasobra ku nan mester a wòrdu usá bèk despues. Los levitas que eran ungidos E eran levitanan- ejercidos, habilitados en el ministerio levítico. E levitanan ku a wòrdu ungí ta pa nan por wòrdu habilitá pa nan por traha den e ministerio. Todo esto que estamos leyendo en esta historia era por la unción que había sobre un hombre. I tur esaki ku nos ta lesa den historia akinan ta dor di unshon di un hòmber. Y quiero que tome por favor esta palabra I mi con ke pa alta bo tuma responsabilidad. e palabra aki ku hopi responsabilidat. Subieron todos los filisteos para buscar a David. Awor e filisteonan a subi pa buska David. Eso está en el verso número. Versíkulo, A ver, se me fue. Subieron el 17. versíkulo 17 mes. Subieron los filisteos. Ahí Tur está. e filisteonan a subi bai kontra David. Para Of buscar a topa cuántos? ku David. A un hombre. Nan tur a bai ariba bai buska un. Oye, ahí no dice, subieron los filisteos para E no ta pelear para- contra los israelitas. E no ta para bisa einan ku nan tur a subi bai pleita. Esto que le voy a decir es No. un, al- un código, un alto código de guerra. Loke mi ta bai menshoná na abo ta un kódigo haltu di guera. Detrás de cualquier Tivo ku bo mira semper tin un hòmber ku ta esun ku ta karga henter e vishon aki. El enemigo es estratégico en sus ataques. I e enemigo ta hopi stratégiko den e forma kon e ta Mire qué ataká. tremendo, mire qué Wak tremendo. esaki. Está Jesús Bo tin Hesus, y están los doce discípulos. bo tin e 12 disipelnan. ¿A quién perseguían? A Ta Jesús, ken ta esun ku nan ta persiguí Hesus, to? al líder del E movimiento. lider di esun ku ta trese movenshon, e mover Jesús einan. muere, resucita y Hesus ta asciende. muri, ta resusitá, ta bai ariba. Los que ayer no estaban en la mira del enemigo, ahora estaban en la mira del enemigo porque ya Jesús no estaba. Esnan ku ayera, tempu Hesus tabata tei, no tabata den e wowo di enemigo, awor aki sí, paso Hesus no tei mas, ta nan. Entonces ahora Pedro es mi I objetivo, Jacobo awor es pa mi e enemigo objetivo, ta Pedro Pablo ta es mi mi objetivo. objetivo, Jacobo, nan tur ta bira e meta di enemigo. Amadas esposas que están aquí en esta noche, Esposanan stimá ku ta awe nochi presente. tenéis la responsabilidad de orar por vuestros esposos. Boso tin e responsabilidat di hasi orashon pa boso esposonan. Hay una alta presión sobre ellos día tras día. Tin un preshon hopi haltu, fuerte riba nan tur dia. El enemigo persigue a una congregación, E enemigo ta bai tras di un kongregashon. pero él sabe Pero que él el sa peso de la visión que- está sobre un hombre. Ku e peso di henter e vishon ta riba un hòmber. Esto lo va a bendecir, esto lo va a Esaki ta bendecir. bai bendishoná bo. Jesús lo dijo, pero mucha gente quizá no lo, no lo entendió. Hesus a bis'é, pero por ta hopi hende no a komprondé. Hieren al pastor y se dispersan las ovejas. Nan ta heridá e pastor i tur e lamchinan ta, Por favor, escuche. ta, ta plama. Por favor, escuche. Tende kos aki. Yo no sabía esto. Ami no tabata sa Yo esaki. creía que los lobos Ma, atacaban ma directamente a pensa, las ovejas. m'a pensa e lobo ta bai ataká e lamchi promé. En su E karnénan. instinto, en su instinto animal, Den nan forma di ta bestia, el gewoon lobo normal, se e esconde lobo entre la maleza, entre los arbustos ta skonde den tur e matanan. y mira al líder de la manada. Anto e ta wak ken ta e lider di ful e grupo di e karnénan. Según la Biblia, Anto segun El Beibel, pastor trabaja con visión. e pastor ta traha ku vishon. Las ovejas trabajan con oído. Pero e karnénan ta traha ku nan oido, loke nan ta tende. Dios le entrega la visión al pastor Dios ta duna e pastor e vishon. y es el trabajo del pastor explicar la visión. Anto e trabou di pastor e ora ta pa splika e vishon. Y quienes son ovejas de Y ese esnan ku ta redil karné oyen la voz del pastor y di le e redil entienden. einan nan ta bai tende e vos di e pastor i nan ta bai komprondé e vishon. ¿Me está siguiendo? Entonces el enemigo dice, Anto e ora e enemigo ta bisa, debo quitar al hombre de la visión. Mi mester kita afó e hòmber ku ta karga e vishon. ¿Y qué dice la Biblia? Anto Sin kiko Beibel ta visión, bisa? el Sin pueblo vishon, se pueblo dispersa. ta plama. Detrás de cada mover hay Pues, un hombre. Tras di kada mover grandi, bo ta haña un hòmber. Los filisteos dijeron, vamos Anto, por ese hombre. E filisteonan a bisa, Ban subi bai buska Vamos David. por el hombre que Nos ta está bai ungido. Buska e hòmber ku ta karga e unshon. Amados, le Stimanan. digo esto con absoluto respeto. Mi ta bai bisa boso esaki ku tur rèspèt. Con respeto a otras congregaciones en el I mundo. Tambe ku rèspèt pa ku otro kongregashonnan rònt di mundu. Hay iglesias que no representan un peligro para las tinieblas. Tin iglesia ku no ta representá un niun tipo di peliger pa skuridat. Hay iglesias que no están evangelizando, Pasobra tin iglesia ku no ta evangelisá. no están intercediendo, Nan no ta hasi interseshon. no hacen reuniones. Nan no ta topa huntu. Hay una iglesia en aquel lugar del mundo que Tin un desde la iglesia pandemia ku cerró mi no hasta ta el día de hoy. menshoná na unda, di dia di Covid nan a sera te dia di awe. ¿Y será que el pastor está esperando que Y por no ta- haya un enfermo de COVID en todo el mundo Por para ta reunirse? pastor ta wardando pa bo no haya niun hende bira malu di Covid pa e ora e bolbe topa ku su hendenan. Hay iglesias donde no se predica la palabra, Tin iglesia kaminda ku e palabra no ta wòrdu prediká. donde no se adora. Kaminda ku no ta adorá. Todo es un show. Tur kos ta full un show. Son centros comerciales. Nan ta sentronan komersial, Son malls. parques de atracción. Nan ta parkenan di divershon. Lo que hay es entretenimiento, Bo tin puro entretenimento. mantenimiento, Òf mantenshon. pero no hay formación. Pero bo no ta wòrdu formá. No hay entrenamiento. Bo no ta wòrdu getrain. Pero una iglesia Pero donde un se iglesia predica la palabra, Kaminda bo ta prediká palabra. Donde hay intercesión. Kaminda ku bo tin interseshon. Donde hay evangelismo. Kaminda ku si ta wòrdu Donde hay retiro evangelisá. espiritual. Kaminda ku bo ta haña retironan donde spiritual. hay una llama encendida en el fuego del Kaminda Espíritu. ku tin un kandela di spiritu sendí. El enemigo dice, me interesa E esa iglesia. enemigo ta bisa, ah, mi tin interes pa Me e iglesia interesa ei. ese candelabro. Mi kier haña e kandelar einan. Vosotros sois una antorcha y una voz profética en esta isla. Bosonan ta un flambeu i un bos profétiko riba e isla akí. Una antorcha que Dios Un ha levantado en, flambeu ku este, Dios en esta a lanta. isla y en, este, se- en, Den e este, isla en esta aki. parte de Centroamérica I den y e del parti di Caribe. Sentroamérika i di Karibe. Wow. Y el enemigo I e sabe, enemigo sa sabe quiénes son E sa. y quiénes no son. ken ta i ken no ta. Hay iglesias, hermano, que yo creo que hay más santidad en una iglesia católica que en esas iglesias. Repítalo sin miedo, que yo me hago responsable. Tin iglesia rumannan ku bo ta haña mas santidat den un iglesia katóliko ku den nan iglesia. Nada es pecado, todo mundo Den iglesia ei participa, no no tin importa nada ku ta cómo piká, estés. Tur hende por partisipá, hasi tur kos. Recuerdo no ta, las no ta palabras problema kon bo ta biba, mi ta del kòrda. las palabras del apóstol Pablo. E palabranan di apòstel Pablo. Yo los celo a ustedes como a una novia preparada para su marido. Mi ta sela boso, mi ta kuida boso, ta yalurs di boso manera ku ami ta preparando un bruid pa e bruidegom ku ta biniendo. Dele gloria a Dios Duna cuando Dios e usted gloria. lo celan y Ora lo cuidan abo para ta Dios. wordu selá, kuidá pa Dios, pa warda bo pa Dios. Todo esto era por causa de la unción que estaba sobre este Awor hombre. tur esaki tabata pa kousa di unshon ku tabata riba e hòmber kinan. A las personas de intercesión, permítame darle Pa esta, esnan ku ta esta den recomendación. interseshon, laga mi duna boso e rekomendashon aki. Entre la lista de las de las de los motivos de intercesión Dentro di full e lista di e rasonnan òf motivonan di interseshon. deben haber motivos permanentes y por supuesto motivos que van variando. Mester por tin motivonan òf kosnan ku bo ta ora p'e ku ta konstant, semper bo tin nan i tin ku bo ta kambia. Pero un motivo que debe estar permanentemente Pero un allí di nan ku semper mester permanesé den bo lista einan es orar por la ta familia pastoral. pa hasi orashon pa e famia pastoral. Orar por la familia Hasi pastoral. orashon pa e famia pastoral. El apóstol Pablo di- dijo en un momento determinado, Apòstel Pablo a bisa dado momento, sobre mí se vienen muchas situaciones difíciles. Mi ta haña hopi situashon difísil. Y dice Pablo, Anto Pablo ta aparte, bisa, aparte de las preocupaciones de todas las iglesias que yo he fundado, apart di tur e preokupashonnan di tur iglesianan ku mi a lanta, cada problema kada un di e problemanan, que de manera innecesaria yo le llevo a los pastores, kada un di e problemanan ku no ta nesesariamente mester a bin Ke- trese i tòg mi ta trese na e pastornan, quiero que se lo imagine de mi esta kier pa manera. bo picture esaki asina. Vamos todos subiendo una montaña. Nos tur ta bayendo ariba den un seru Cada uno lleva una bolsa, i kada un di boso tin un sako. un morral acá atrás. Bo tin un tas, un Y los rugtas. pastores tienen su propio morral Nan tin también. nan tas tambe. Di Pero mes. cada problemita es una Pero piedrita que yo le voy diciendo, pastor, lléveme esta Cada piedrita un en el di e morral. problemanan ta mane un piedra ku mi ta duna pastor. Pastor, bo por karga e piedra aki Y pa mi? todo el mundo va con el Anto morral imagina vacío. bo, Nan tur, tur hende ta, nan rugtas ta bashí. Y el pastor va diciendo Anto arriba, pastor oye, ta pero mane, esta- "Uy, este morral está más e- e pesado. tas di mi ki ta hopi pisá. Cada problema Pasó cada que de problema manera innecesaria le ku llevo a estos hombres bo de ta Dios hibando na nan, si no ta nesesario, es un peso ta un innecesario que peso ellos ku van a no cargar ta porque yo los estoy nesesario, cargando. ku nan tin ku bai karga, djis pasobra mi ta tir'é riba nan, si no, i nan no mester hib'é. Sí, hay cosas que tienen Claro. que ser solucionadas a nivel pastoral. Claro ku tin kosnan ku mester wòrdu solushoná, solushoná den nivel pastoral. Pero no puede ser que si a mí me dieron un té sin azúcar, pastor, el té estaba sin azúcar, para que anote eso ahí ya, hable con la mujer. No por ta ku Puede maya un ser. té ku no tin suku, anto era tambe mi tin bai bisa pastor, pa papia ku e muhé kinan ku bo mesa. No, Como dijo el tampoco. apóstol Pablo, y el, el té estaba con Ah. azúcar. Esto es un ejemplo. Esaki ta un ehèmpel, ruman, maya mi té ku suku. Pablo dijo, tenemos que ir a, otra, a otro nivel. Pablo ta keda bisa, nos mester bai un otro nivel. Si estamos esperando un ambiente de poder, Si nos ta wardando Tenemos un que atmósfera di comportarnos como poder, hombres y nos mujeres de mester Dios. komportá manera hòmber i muhénan di Dios. con madurez Ku delante ta del Señor. madurá dilanti di Señor. Y como decía el pastor, I el manera carácter, pastor tabata menshoná, el e karakter carácter es la vasija Ta e- que va a retener la unción que Dios pone sobre Cuando supo que venían los O filisteos, kiko David a hasi, ora el a tende ku e señale filisteonan arriba y ta diga biniendo conmigo, ariba. se fue a la Mustra fortaleza. ariba, el a bai Diga, e fortaleza, se su fue a la forti. fortaleza. El a bai na su Se fue a la lugar fortaleza. Fortifiká. Ahora usted va a decir, hermano Eli, pero ahí no dice que subió, ahí dice que descendió. Sí, descendió, pero buscó la fortaleza que era una especie, hermano, de refugio que estaba amurallado. Den eh, vershon di spañó ta bisa el a bai abou, pero aki nan ta djis bisa el a bai na lugá fortifiká. Dus el a simplemente bai na un lugá ku ta fortifiká, wardá, protehá. El asunto no es que Pero vengan e- contra ti. E punto no ta si nan ta bin òf no en kontra di bo. El asunto es qué haces E cuando punto esas, ta pa- cuando esas cosas kiko pasan. abo ta hasi ora e kosnan ei ta sosodé. Reciba esta palabra. Risibí e palabra akinan. Váyase a la fortaleza. Bai drenta den e lugá fortifiká. Refúgiese en la Bai fortaleza. buska refugio. Corra a los brazos de Kore papá. bai na e brasa di bo tata. Él va a pelear por E ta usted. esun ku lo pleita pa Él bo. va a responder E por ta usted. esun ku lo duna un kontesta pa bo, lo Él para va a pa bo. salir y va a dar la E cara por lo duna usted. kara pa bo. Amèn. Danki, Señor. Y David consultó al Señor. Anto e ora David a bai buska Y Señor. aquí viene algo extraordinario. Anto aki ta sosodé un kos hopi straordinario. Los filisteos no le hicieron la vida imposible Filisteonan no a hasi su bida imposibel. a David Na David anto. en su primera unción, E dia ku el a haña su promé en unshon. su segunda unción, Ni tampoko dia el a haña sino su en la di dos tercera unshon. unción. Pero na momento el a haña di tres unshon. la del propósito. Esun ku ta di propósito. Porque el enemigo dice, bueno, Pasó enemigo ta bisa wak. el hombre está ungido, E hòmber ta ungí, pero no está haciendo nada. pero ainda no ta hasiendo nada. La gente habla bien de él, Ah, hendenan ta papia bon di pero dje, todavía no está en el pero propósito. ainda no ta kana den su propósito. Pero el día que te Pero activas en el propósito, Dia bo aktivá bo mes den bo el propósito. día que tú dices, voy Dia a bo ejecutar bisa. el don que Dios tiene para mí. Mi ta bai traha riba e don ku Dios a duna mi. A los líderes que están aquí E saben lo que lidernan ku estoy ta diciendo. presente, boso sa ki mi ta papiando di dje. El día que entraste en el liderazgo de la Dia iglesia, ku bo a drenta den e liderazgo di le iglesia. pregunto, ¿cambió Mi o ta no puntra cambió la bo. presión? Levante la mano. Bo preshon ¿Cambió a o no bira cambió la presión? mas Levante òf la no? mano. Ban hisa man. B'a haña mas preshon si òf no? Entonces la gente que no entiende estos principios se confunde. So hendenan ku no ta komprondé prinsipionan aki, nan ta brua nan kabes. ¿Sabe qué me dijo alguien? Y créame, aquí- me lo dijo en serio. Kere mi, un hende a bisa mi esaki wak. Hermano, yo como que era más feliz en el mundo que aquí en la Ai, ruman, mi iglesia. tabata hopi mas felis den mundu ku Yo awor no na sabía que iglesia. había diablo, Mi principado, tabata sa. potestades, gobernadores, demonios, legiones, ataduras, ligaduras. Yo no sabía nada de eso. Mi n' ta sa tabatin un lista di malbadonan asina aki, demonio, diabel, tur kos, principado, potestad i tur e kos ei. Y le dije, porque Anto m'a antes bis'é. andabas de brazo con el enemigo. M'a bis'é, bo sa dikon, paso antes abo mes tabata kana banda di nan, brasando e enemigo. Mi padre en el Señor tenía esta frase. Mi tata den Señor tabata tin e frase Si no ki ves nan. al enemigo de frente, lo Si bo cargas de, no- la- de lado. Si bo no ta kapas di wak ku enemigo ta bo dilanti, esei ke men di ku e ta net banda di bo i bo ta brasando. Usted no ha escuchado gente que dice, pero yo al diablo no le veo el rostro hace tiempo. Claro, lo, lo Bo no cargan ta aquí. te, bo no a yega tende hende ku ta bisa, ey, tin hopi Listos tempu para mi la no ta mira foto. kara di diabel. Para el Paso bo selfie. tene Están net listos banda para di el bo, pa selfie. bo saka potret, hasi un selfie. Si no lo ves de frente, Si está bo no de ta lado. mirando, ta paso ta banda di bo kanando ku bo. Gózate cuando por mi Well, causa, dijo el alegrá Señor, te vituperen, pasobra te den mi persigan y kor- digan toda clase de mal contra ti. Pasobra pa mi kousa, boso ta wòrdu persiguí i tur tipo di maldat ta bini kontra di Algo bo. estás haciendo Pasobra bien. sentirmen bo ta hasiendo algo ku ta bon. Cuando pasan esas cosas, tú tienes que decir, ojo, no hablo de las cosas que hacemos mal y traen consecuencias. Ora bo ta pasa dor di kosnan ei, bo tin ku bisa esei. Mi no ke men di ora abo mes hasi kosnan malo, anto esei ta trese konsekuensia. Jesús dijo, cuando por mi Paso Hesus causa, a bisa, ora ku pa mi kousa, porque grande es vuestro galardón en el paso boso cielo. rekompensa lo ta grandi den shelu. ¿Alguien está conmigo todavía? Tin hende ainda kinan? Me llama la atención algo. Un otro kos ta hala mi atenshon. David consultó al Señor. David a bai buska Señor. Vamos a meternos en esta película. Ban drenta den e pelíkula akinan. Dicen que todo equipo de trabajo tiene un Pedro. Nan ta bisa ku tur ekipo di trabou I bo ta trankilo. haña un Pedro den dje. Tranquilo que no es, no es malo. E no ta un hende malo, no? Un djis un Pedro. Pero Pedro es el que pregunta, el Pero que e siempre está Pedro ahí. ta e un ei ku Pero, semper ta ¿por qué? puntra, ¿Pero para semper dónde ta bisa, vamos? Ay, pero dikon, pero unda nos ta bai, pero kiko, pero kua. Y vamos a suponer que ahí había un Pedro en el equipo de David. Anto ora ban pensa ku den e team di David tambe ta tin un Pedro. David, tenemos un ejército al frente. David, nos tin un ehérsito nos dilanti. Tú tienes aquí gente de guerra. Abo tin hende di guera aki Tú eres den. un guerrero. Abo mes ta un guerero. ¿Le vas a consultar a Dios si atacamos Awor o no aki, atacamos? Abo tin ku bai puntra Dios si nos tin ku bai guera si òf no. Esto que le voy a decir, usted Wak, no e se kos imagina aki? cómo me ha bendecido. Ku mi ta bai bisa bo, bo no ta Por imaginá favor, kon hopi el a reciba esta bendishoná palabra ami. con su mano en Please, alto. hisa bo man anto risibí e palabra akinan. Reciba esta palabra Djis con su mano en risibí e alto. palabra ku bo man na laira. No comiences tus No guerras kuminsá bo mesun guera por la provocación del malvado, pasobra ku e malvado ta sino por provokando la e. dirección de Dios. Pero paso Dios ta dirigí bo p'e. Aleluya. Es poderoso. Esei ta hopi poderoso. Hay gente que se mete en Tin hende problemas ta que Dios dice, yo no te hinka nan mandé. mes den problema kaminda Dios a bisa mi manda bo bai nan. No comiences una batalla No bai que Dios no te kuminsá da la un luz guera. verde para comenzarla. Kaminda Dios no a duna bo lus berde pa bo kuminsá e guera ei. Está escrito, E ta pará skirbí. la tierra que les he entregado en posesión. E tera ku m'a duna boso pa boso poseé. Nunca podrás poseer aquello Nunka lo bo haña i poseé. que Dios antes no te haya entregado Un kos legalmente. Kaminda ku promé Dios eigenlijk legalmente no a duna bo. No inicies una No bai batalla kuminsá un guera. por la provocación de los malvados. Djis pasobra e malvadonan ta provoká bo pa Eso bo es bai lo que den David le guera. está diciendo al Señor. Básicamente esei ta loke ku David a bai bisa. Señor. Señor, Señor. Ahí está en el verso, en el Den verso 19. Versíkulo diesnuebe. Voy contra los filisteos. Mester bai kontra di e ¿Por qué le filisteonan? hace esta pregunta? Dikon e ta puntra Dios Porque esei? iba a movilizar un ejército. Pasobra e tin ku bai move ful su Si ehérsito. vas a mover un ejército, I si tienes que abo ir a ta lo move seguro. un ehérsito, bo mester bai sigur. Señor, ¿persigo a esta gente o no los persigo? Señor, ki mi tin ku hasi? Bai tras di e hendenan aki sí òf no? La segunda frase me gusta E di dos muchísimo. frase ku el a usa Ponga mi su mano gusta así, hopi. diga, los Pone bo entregarás man en mis asina aki. manos. El a puntra Diga, diga, Dios, lo bo los dun- entregarás lo bo en mis manos. entregá nan den mi man? Alguien reciba esta palabra. Tin hende tin ku risibí esaki. Tus victorias no Bo es porque tú victoria peleas, sino no ta paso porque bo ta Dios lo pleita, entrega en pero tus ta paso manos. Dios ta entreg'é den bo man. Él es el que te da Él la victoria. Ta esun ku ta duna abo e victoria. El caballo se prepara para la guerra, pero el Señor es el que da la victoria. Bo ta prepará Aya. bai pa guera, pero Victoria ta Dios ta duna La bo. victoria la da el Señor. E victoria ta Dios ta No duna es bo. tu E. inteligencia. E no ta bo sabiduria, No bo es tu inteligencia. experiencia. E no ta bo experiencia. Él es el que da luz verde. Ta e ta duna bo luz Él berde. es el que da el ok. Ta e ta duna bo e ok. Por eso este hombre fue tremendo, tremendo guerrero. Ta p'esei e hòmber ki por ta un tremendo guerero. Porque él sabía, el que los entrega en mis manos es Dios. Paso e tabata sa, esun ku ta entregá nan den mi man No ta es Dios. de los fuertes la victoria, No ta ni di de los esnan sabios el fuerte saber, e viktoria, ni esnan sabí e sabiduria. sino que tiempo y oportunidad le ocurre a todos. Pasobra tempu i oportunidat ta bin pa tur. Es su gracia, Pero ta su grasia. es por su gracia. Ta dor di su grasia. Haciendo un diálogo imaginario de esta historia. I pensando riba un diálogo, un kombersashon, djis imaginando esei. Supongamos que uno de sus soldados le dice, David, ¿y por qué tú Imaginabo. estás consultando a Dios? Si un di e sòldatnan di David a bai puntr'é, David, dikon bo ta puntrando Dios? Porque aunque tengo un ejército extraordinario, yo tengo que consultar a Dios. Anto e ta kontestá, Pasobra ku ounke ku mi tin un ehérsito ku ta tremendo, tòg mi tin ku puntra Dios. Porque aunque tenga mucha experiencia Pasobra maske ku mi tin hopi eksperensia y tenga muchos trofeos acumulados en i mi mi tin casa, hopi trofeonan na mi kas, yo tengo que mi consultar a mester Dios. puntra Dios. Porque mis guerras Pasobra mi gueranan no las gano por mí, sino mi porque no ta Dios gana nan los dor di entrega en mis ami, manos. pero dor ku Dios ta duna nan den mi man. Que no te haga andar en la vida la presión del mal, sino la voluntad de Dios. Ku no sea ku ta e preshon di e maldat ta pone bo kana den bida, pero e voluntat di Dios. Si hay algo que a mí me cuesta entender, Si tin un kos ku ta difísil pa mi komprondé, es que exista gente que Ta. busque a Dios como consecuencia de una situación con el enemigo. Ta ku hende, tin hendenan ta buska Dios pasobra nan a haña nan mes den un konsekuensia di algu ku nan a hasi. Pareciera que el enemigo es ¿No? el causante de Dor di buscar e nosotros enemigo. a Dios. E ta parse ku e enemigo ta e kousa òf e rason pa kual mi ta bai buska Dios. Debemos buscar su Pero mi rostro tin ku buska su kara. porque Él es bueno y para Djis pasobra siempre e ta su bon i misericordia. pa su misericordia ta pa semper. Un viejo poema decía, Un poema bieu ta ta bisa. seguramente no va a sonar igual en la traducción, E pero no no lo importa. sona bon ora ta wòrdu tradusí, pero ya. Amén. Amén. No me hace servirte, no me hace servirte el cielo que me tienes prometido. E shelu ku bo tin primintí pa mi no ta loke ta pone mi sirbi bo. Ni me hace el infierno tan temido temerte. Ni e fièrnu ku tur hende ta teme asina hopi di dje no ta loke ta pone ami tin temor na bo. Lo que me mueves eres tú, Señor. Loke ta move ami ta abo, Señor. Me mueve tu cruz, tus heridas y tu muerte. Loke ta move mi ta bo cruz, bo heridanan Y i te bo quiero, morto. te quiero servir, I mi Señor, kier de sirbi tal bo, manera Señor, di tal forma que si no hubiera cielo yo te amara. ku si no ta tin shelu mes lo mi por stima bo. Y si no hubiera I infierno, si no ta tin igual fiernu te mes, temiera. tòg lo mi tin temor di bo. Hay gente que está en la iglesia por Tin miedo al hende infierno, den un iglesia djis pasobra nan tin miedu di fiernu. pero muchas veces no Pero por amor a Dios. no, hopi bia no pasobra nan ta stima Dios. El Señor le responde, dice el texto número 20, ese es el número. Esaki ta kua versíkulo? Diesnuebe. 19. Diesnuebe. El número, el número, el mismo número, el, el- más adelante el mismo texto dice, el Señor le dice, ve Señor ta bisa, mesun versíkulo. porque ciertamente Los entregaré en tus manos. Señor a kontestá, el a bisa David, Bai, pasobra siguramente lo mi entregá e filisteonan den bo man. Hermano, cuando Dios Rumannan, ora te da una Dios palabra, duna bo un palabra, recibe esa palabra. risibí e palabra. Si Dios te dio una palabra, Si Dios a duna bo, óyeme, que no te mueva lo que estás viendo. wak, Dios te bo dijo, no mester Él lo va a wòrdu cumplir. moví dor di loke bo ta mira, e a bisa bo kaba, e ta bai kumplié. Esto que le voy a decir me E lo dio el kos Señor aki estando en Bogotá el, el viernes en la noche. ku mi ta bai kompartí ku boso, Dios a duna mi na Bogotá djabièrnè anochi. El secreto no es recibir palabra y palabra y E palabra. sekreto no ta den keda risibí palabra tras di otro. El secreto es E creer la palabra que sekreto está ta, recibiendo. bo tin ku kere e palabra ku Y bo ta actuar risibí, sobre esa palabra. anto aktua riba dje. O sea, si Dios te da una Pues, palabra, cree esa Si palabra. Dios ta duna un palabra, abo tin ku kere e palabra ku el a duna bo. En algún momento, eh, Dado creo que en el momento, 2017, 2018, Mi kier sa 2017, 18, ne? hubo un famoso apagón en Venezuela de cinco días. Quizá ustedes tuvieron noticia de ese Tabata apagón. tin un, un blackout na Venezuela, por ta boso a tende noticia di Hermano, cinco dia. cinco Rumannan, días, eso es cinco palabra mayor. dia ta palabranan grandi. Yo tenía fecha de salida ese día para Aruba, por cierto. By the way, e tempo ei, e dia ei mi mester a bula bin Aruba. Como no sabíamos la magnitud de lo que se venía, creíamos que era un apagón de horas, como muchas veces ocu- ocurrió. I dor ku nos no tabata sa kon grandi e kos ei lo a sosodé i nos a pensa ta djis un blackout òf un kos ku koriente a bai pa un par di ora, manera normal. Yo llegué madrugado al aeropuerto en Maracaibo, donde Ama vivo, bai gewoon mardugá airport na Maracaibo, kaminda mi ta biba. y milagrosamente el vuelo salió para Caracas en, Y en la oscu- en oscuridad. En Den oscuridad. skur ei, milagrosamente nan a laga e vuelo lanta bai Caracas. Solo había luz en la pista. Bo de tabata salida. haña lus solamente den e pista di avion. Llegué a Maiquetía tipo 8 de la mañana, mi vuelo era para las 3 de la tarde para Bogotá y luego al día siguiente para Aruba. Anto m'a yega, anto mi vuelo tabata pa siguiente dia pa Bogotá y despues Aruba. Y quizá usted va a entender esto que le voy a decir. Y por ta bo ta bay comprende ki mi ta bay bisa bo. Yo percibí otra, otra tiniebla, distinta a la tiniebla física que había allí. Mi por a percibí, mi por a ha sinti un La otro gente tipo di scuridad diferente for di esnan en los, físico cu en los tabata tin. pasillos del aeropuerto internacional, todo el mundo tirado allí esperando a ver sin aire acondicionado y sin luz. Esnan ku tabata mane den hall internacional den e kamindanan di airport. Ya habían pasado 10 de 16 horas de, de corte de luz de, Pa a e ese momento momento. ei, pa e momento ei tatin mane 16 ora kaba ku Y no yo tatin empecé koriente. a ministrarme, a ministrarme, a E ministrarme. Yo momento mismo ei m'a kuminsá ministrarme. ministrá mi mes e ora. Créame lo que le voy a I decir. kere mi ki mi ta bay bisa bo. Recibí en mi espíritu de Ami parte a de Dios. risibí den mi spiritu di parti di Señor. Hoy, al, antes de la medianoche, tú Awe vas a promé ku dormir medianochi, en Bogotá. Vas bo a ta bai dormir en drumi Bogotá. na Bogotá. El secreto de una palabra es que tú la creas. Pero e sekreto di un palabra ta ku bo tin ku kere e Pero palabra. veas lo que veas. A pesar di kiko ku ta ku bo ta No es mirando, fácil. pasobra no ta fácil. No es fácil que Dios I te no ta diga fácil ku Dios bisa bo que de Sara te va a dar descendencia ku bo ta bai haña desendensia for di Sara y la ves más vieja i y bo tú ta te ves mira más mas viejo. bieu i bo ta mira bo mes No mas es fácil. bieu, e ta fácil. No es fácil que Dios E te no ta diga, fácil de, ku de Dios ta ti bisa bo sacaré multitudes. ku mi lo saka multitut for di bo. Y el hijo de la promesa, Dios Anto te e yu dice, di e sacrifícalo. promesa mes, Dios ta bisa bo na mes momento, sacrifiqué pa mi. 3 de la tarde, Ok. 6 de la tarde. Tres or di atardi, seis or di No habían atardi. activado ningún vuelo Pa e momento ei niun vuelo a wòrdu aktivá bèk. porque los Pasobra aeropuertos e airportnan tur destino ku no querían aceptar ma- chequeos manuales. e airportnan kaminda ku nan mester yega, nan no kier akseptá ku e check-in òf check-outnan ei tur Tipo ta na man. Tipo 6 de la tarde Pero salió la ban di directora seis del or aeropuerto. di atardi e direktora mes di e airport Dijo, na señores, Caracas a sali i a bisa, van a salir, Shonan, van a salir los vuelos Shonan, e vuelonan ta bai sali. cuyo destino acepta chequeo manual. Ku es des, pa e destinonan ku ta akseptando Y ku e empezó la check-in ta manual Copa solamente. Airline Nan a Panamá kuminsá menshoná Copa sale. Airline di Panamá, bo ta bai. Porque Panamá acepta chequeo manual. Pasobra Panamá ta akseptando e tipo di Eh, check-in einan. American Airlines, American Costa Rica Airlines, sale. Costa Rica tambe ta bai afó. Y yo estaba ahí. Anto ami ta pending einan. Habían dos vuelos para Colombia, Medellín y Tabatin Bogotá. dos vuelo ku ta bayendo Colombia, Medellín ku Bogotá. Sale porque Medellín acepta chequeo manual. Medellín, Bogotá bo por bula, no sale. Pasobra nan ta acepta vuelo manual. Bogotá, no. Bogotá no ta sali. Este predicador Anto, que está aquí E hablándole hoy, predikador aki, ku ta papiando ku bo yo anochi. siempre digo que esto no es un testimonio, sino un Amén. mal testimonio. Ami semper ta bisa, esaki no ta un testimonio, ta un mal testimonio. Me pasó como Pedro, empecé a Pasó, ver el- las el- el olas y pasami- dejé de ver a Jesús. Manera Pedro, m'a kuminsá wak e olanan, anto m'a stòp di wak Hesus. La cola de la gente de E rei Medellín di e hendenan ku ta bayendo Medellín. y los de Bogotá tiraditos en I el piso esnan di Bogotá esperándole. na flur, wardando. ¿Qué cree usted Ki bo que ta hice kere yo? ku m'a hasi? Calladito la boca, Ku boka será asina aki? llegué al M'a mostrador, bai dilanti di e desk einan, le digo, front desk, chica, i m'a bisa mucha muhé, ¿queda cupo para Ei, Medellín? bo tin lugá pa Medellín? Sí. Sí, tin. ¿Pueden hacer un cambio? Boso por hasi un kambio pa Yo mi? estoy en Bogotá. Ami enkele ¿Me mester bai pueden meter? Bogotá, pero bo Sí, por hinka mi pa sin Medellín? costo ninguno, Sí, porque sí, es, un, sí. va- es un asunto excepcional. Mi no ta bai kobra bo extra, pasobra esaki ta Métame en algo Medellín. eksepshonal. Ok, nan a hinka mi pa Medellín. Oiga. Pero A las 9 de la noche Esei a sosodé banda di nuebe or di anochi. sale la directora al rato. Despues di un rato direktora ta bai afó. El Dorado va a aceptar chequeo Ok, manual. awor airport di Bogotá, Dorado ta akseptando e check-in manual. Y yo estoy por allá. I ami ya na e rei di Medellín. Ay, ay, ay. Señorita, Juffrouw, ¿me puede cambiar para bo ta Bogotá? kere bo por kambia mi bèk pa ¿Sabe Bogotá? qué me dijo? Bo sa ke el a bisa mi? ¿Usted cree que esto es una Ki panadería? bo ta kere? Esaki ta un panaderia ta of kiko? Que aquí cambiamos el pan Ku dulce nos por ta el pan salado. nos ta kambia Esto es pan una dushi línea pa pan aérea. salu. Esaki ta un airline. Hay una lista, hay una Bo tin un bitácora, hay rei, un tin procedimiento. procedure ki nan. Déjeme ver qué puedo hacer. Oh, pero laga mi wak toch ki mi por hasi. El a sonree promé. Vamos a ver así, di- va- saca la maleta de Medellín, la metes para Ok, Bogotá. Nan tin ku ha- saka tur e kosnan maleta di Medellín pa purba No le hinke na prometo Bogotá. nada, espere. Wak, mi no ta primintí bo, warda un Y rato. yo, y, y yo le, le- le digo con todo mi I corazón, mi ta bisa bo ku henter mi kurason. yo sentí a Dios diciéndome, M'a sinti Dios bisa mi. yo te dije, M'a bisa bo. oiga, la chica me dice, E, e juffrouw a bisa mi. la maleta la pudimos cambiar, Bo sa, nos por a kambia e maleta, pero todo esto se cruzó y se pero e kos colapsó. aki a bruha, kolapsá No den importa, otro. déjeme Medellín. Anto m'a bis'é, bo sa, djis laga mi bai Medellín, kla. Cuando estoy montado en el, en el avión de Medellín, I ora mi ta den e avion pa bai Medellín, por la ventanilla veo el avión de Bogotá. Dor di e bentana mi ta mirando e avion ku ta bai lanta bai Bogotá. Yo lo veía. Anto mi ta ta mir'é. Allá va mi maleta Ai, mi maleta ta den e avion aya. y mi palabra. I la mi palabra que Dios me palabra, dio e se fue. palabra ku Dios a duna mi ta bayendo bai Bogotá. Llegué a Medellín 11 Ok, de la M'a noche. yega Medellín, diesun or di anochi. Desesperado buscando un vuelo. Desesperá ta buska vuelo. Agarré esa maleta de mano, hermano, Mi le tata acabé tin las e, ruedas. e, e maleta di mi mana, Corriendo. toma lastr'é, kore bai. Llegué a 11 y 55 a Bogotá. M'a logra yega Bogotá, diesun or i 55. Oiga, para que usted vea Tende. cómo funciona Pa bo, esto. pa bo komprondé kon e kos ki ta funshoná. El avión que E me avión fue a buscar a Medellín, en el ku que me vine para Bogotá, traía la maleta mía y se quedó en Medellín y yo me vine para Bogotá. Llegué a Aruba Ma- sin maleta. E avion ku a bin Tres buska mi días na Medellín pa con hiba mi ropa Bogotá, hiba prestada. mi maleta a Medellín y mi maleta keda na Medellín. M'a yega ¿Y Aruba sabe, sin maleta. sabe qué es terrible? I bo sa ki ta Vestirse teribel? con ropa de una Bisti persona paña di hende 10 centímetros más ku ta bajito que 10 usted. centimeter mas kortiko ku bo. Yo parecía Mi el, ta mustra mané. Ok. el chavo del 8. El Parecía. chavo del 8. Óyeme, Tende. si Dios te entregó una palabra, Si Dios a duna bo un palabra. algo va a hacer Dios, Dios lo pero hace su algo, palabra pero su se va a palabra cumplir lo en tu cumplir vida. en bo bida. Aleluya. Aleluya. Gloria. Pero de que te cumple, Pero te ku e ta cumple. kumpli, e ta kumpli pa bo sí. El problema es que nosotros E problema empezamos a ver el ta movimiento y ku empezamos a nos ver que se va a Medellín ta que se- y kuminsá te wak kiko ta desespera. sosodé. Esun di Medellín si ta bai, esun di Bogotá no ta bai, bo ta haña desesperashon. Si Dios te entregó una Pero palabra, descansa sobre esa si Dios palabra. a duna bo un palabra, deskansá, sosegá den e David, palabra. los voy a entregar en tus manos. David, lo mi entregá nan den bo man. Usted haga lo que tiene que hacer. Abo bai hasi bo kos. Dios hace lo que Él sabe hacer. Dios ta bai hasi su kos, loke e sa pa hasi. Aleluya. Y como usted leyó conmigo, ¿qué hizo Y- Dios? Los entregó en sus manos. Bo a lesa ku mi toch? Dus kiko Dios a hasi? Dios a entregá nan den e man di David. Reciba esta palabra que me ha Risibí bendecido. e palabra aki ku a bendishoná mi. En tiempos como los que estamos viviendo, Den temponan ku nos ta bibando awor aki, un paso en falso dal un stap den falso, es robes, determinante ta algu determinante. y puede causar décadas de fracasos, I por trese pa bo dékadanan di frakaso, daños grandes, dañonan grandi, pérdidas masivas, pèrdidanan na kantidat, efectos lamentables efektonan ku lo bo lamentá y lágrimas de sufrimiento. i lágrima di sufrimentu. Preguntémosle a Algo. Abraham lo que le pasó con Ismael y a todo el pueblo de Israel por culpa de un hombre apresurado. Ban puntra Abraham kiko a pasa pa kousa di Ismael i henter e pueblo, djis pasó el a pura. E no tatin pasenshi pa warda. La dirección de Dios garantiza la victoria. E direkshon, e guia di Dios ta duna bo garantia ku bo lo haña viktoria. Si hacemos lo que tenemos que hacer, Si Dios nos hace lo hasi que loke Él ku sabe nos hacer. tin ku hasi, Dios lo hasi loke ku e sa pa hasi. Pero mire lo que dice el verso 22. Pero ban wak kiko versíkulo 22 ta bisa. Volvieron los filisteos. E filisteonan a bini bèk. Oiga, según los comentaristas, Segun e komentaristanan, esto en el tiempo que estamos leyendo ocurría más o menos unos meses después. Em, loke ku nos ta lesa, e ta inkluí algun lunanan despues. Nos ta lesa e trai otro, pero e ta manera algun luna despues a sosodé. El maligno no va a dejar de pelear contra ti E malvado lo no stòp di pleita en kontra di bo. porque tú lo has vencido muchas veces. Djis pasobra bo a vens'é vários bia. Por el contrario, Pero al kontrario, cada victoria que tú tienes kada contra un di e él viktoria ku bo haña riba dje, hace que su odio esei crezca ta hacia ti. hasi ku su rabia, su odio en kontra di bo ta bira mas grandi. Y en el siguiente ataque, Anto e siguiente bia ku e lo bin él va ataká a bo, preparar mejor su e ta bai ataque prepará mihó su forma di y ataká va bo. a afinar sus armas contra I ti. ta bai hasi su armanan bira mas skerpi en Esto kontra no di bo. es cosa de una sola vez. Pasobra esaki no ta kos di un biaha so. Esto es cosa de todos los días. Esaki ta kos di tur dia. El que tú lo venzas al enemigo E echo ku bo a vense enemigo lo provoca más. ta eigenlijk provok'é mas. Dice Mateo 4 Mateo que capítulo Jesús 4 ta venció bisa al diablo en la ku tentación Hesus a vense Satanas dice den e la tentashon Biblia. i Beibel ta bisa y se alejó de él ku e momento ei el a bai leu for di dje, el a Pero no apartá. para siempre. Pero no tabata pa semper, por un tiempo. pa un rato. Hay una versión que dice, Tin un otro vershon ku se ta alejó splika de i ta él. bisa ku el a alehá, el a bai leu for di dje, esperando el tiempo oportuno. guardando pa e tempu oportuno bini bèk pa e por ¿Y qué volver a dice la ataké. palabra del Señor? Anto kiko palabra di Dios ta Verso bisa? número 23, y David Versículo volvió 23, historia a kinan. consultar Y a Dios. Ku David a bolbe puntra Señor atrobe. Vamos otra vez a hacer un diálogo imaginario de esta historia. Ah, Un bia mas, laga nos imaginá un kombersashon di historia Y kinan. vamos a imaginar que algún soldado le dice, David, I ban bolbe imaginá ku un di e sòldatnan ta bisa ¿para David, qué vas a consultar Pero otra vez a David, Dios? pakiko bo tin ku bolbe puntra Dios? Estamos en el mismo lugar, Nos ta ketu bai mesun kaminda. somos los mismos Nos soldados, ta mesun sòldatnan. es el mismo enemigo. Ta mesun enemigu. Y aquí está la respuesta. Pero ata e kontesta akinan. Yo consulto a Dios Ami ta konsultá Dios. porque mi Dios es varón de guerra. Pasobra mi Dios ta un hòmber di A guera. él no se le acaban las ideas. E su ideanan no ta bai ta kortiku. Y muchas veces Y recibe hopi biaha, esta palabra. Risibí e palabra akinan. Muchas veces Hopi biaha. Dios te cambiará la Dios estrategia lo bai kambia bo strategia. aunque la situación sea la misma. Maske ku e situashon ta e mesun situashon. Dios te dirá, Dios lo ahora bisa bo kisas. no lo vas a hacer así. No, awor Ahí ku bo no ta está. bai hasi asina aki. Lea lo que dice allí, David. Ban lesa. En esta oportunidad David, den e biaha aki, no subas. no bai. Ahora rodéalos. Bai ròndia nan. Y vendrás a ellos Anto lo bo bin serka nan. cuando estén frente a las balsameras. I ora David a konsultá ku Señor, el a bisa, No subi direktamente. Rondoná nan di patras i bin ataká nan dilanti di e palunan di balsem. Tu Dios es varón de guerra. Bo Dios ta Dios baron di guera. Cuando el enemigo va, Ora e enemigu ta bayendo, Dios ya fue, el a bai, Dios a bai, Vino, el a bin, volvió Dios a bolbe bai, y regresó. Dios a bolbe bin. ¿Sabe qué dice un comentarista? Bo sa kiko un komentarista ta menshoná? Seguramente los filisteos dijeron, Ku probablemente filisteonan lo esta a bisa, vez vez Ai, e biaha aki vamos a sorprenderlos. nos lo sorpresá nan. Y Dios dijo, Anto la Dios a bisa, sorpresa "Ah, e la tengo yo. sorpresa ami tine prepará pa bo. David, no los enfrentes. David, no bai nan dilanti. Rodéalos. Bai rondó di nan, bai di patras. Ponte a espaldas de ellos. Bai patras di nan lomba, Y los di nan filisteos lomba. están buscando a David para sorprenderlo. Anto filisteonan ta buskando Pero David pa escuche sorpres'é, qué poderoso pero es esto. tende kon esaki ta Te vas, poderoso. te, van, te vas a colocar con el ejército Bo lo pone bo mes ku e ehérsito debajo de los árboles que daban bálsamo. bou di e palunan ku lo duna balsem. Esa palabra que aparecía allí, balsamera, ¿sabe qué es? Balsamera òf balsem, kiko ta? Álamos, álamos que daban bálsamo, Ta palunan ku ta duna un bálsamo. que destilaban Òf bálsamo, Ta, ta lek un tipo di bálsamo. una resina que era E ta un altamente líkido costosa. ku ta hopi, tin hopi valor. Y escuche este comentario que me, me llamó la atención. Anto tende e komentario aki, balsem kinan ta un líkido. Las balsameras ex- eh, de- de- destilaban bálsamo constantemente. E balsem aki, e palo kinan ta lek e líkido Este bálsamo konstant, e era balsem, usado i esei ta wòrdu usá en los tiempos antiguos den temponan antiguo como remedio, manera remedi, analgésico, manera kos pa kita dolor, para curar heridas. pa kura bo herida. Era un perfume E tambe costosísimo. tabata un perfume ku ta hopi Y lo valioso. que a mí me llama la I atención loke ku ta hala hopi mi es que atenshon David ta mete a sus soldados ku bajo David esos ta árboles. skonde nan bou di e palonan aki. Y según lo que se puede entender en, en el tiempo antiguo, Anto, segun ku loke bo por komprondé, las pa batallas ku e duraban, temponan no di duraban antes, mucho. Las batallas duraban máximo un día o un par de e días. gueranan no tabata largu, nan ta manera un dia òf por ta un par di dia so. Y por lo que se puede leer en esta Anto, historia, dor di loke ku bo por lesa den e konteksto di David historia akinan, estuvo unas cuantas horas con el ejército escondido debajo de los David bálsamos. por ta tabata un par di ora bou di e palonan di balsem Y kinan ku su mientras están ehérsito. callados esperando I la orden de miéntras Dios, ku nan tabata ketu ta warda e ordu di Dios, caía sobre e ellos el lekmentu bálsamo. di e balsem aki ta keda kai riba nan. Y Dios estaba curándole Anto las heridas Dios a los enkele soldados. tabata kura e heridanan di Y Dios e estaba ehérsito. perfumando sus I Dios vidas. tabata perfumá nan bidanan. Porque a Dios le importa Pasobra más el Dios soldado que la ta batalla. mas preokupá pa e soldá A ku Dios e le importa batalla. más el hombre de Dios Dios ta que la mas victoria. preokupá den e Él te homber di Dios ku e necesita a ti. viktoria. E mester di bo. Él te va a curar E tus lo heridas. kura bo heridanan. Aleluya. Aleluya. Oiga, que esto es poderoso, una de las Esaki victorias ta más poderosas que hay en la poderoso. Biblia. Esaki ta un di e viktorianan mas poderoso texto ku tin den siguiente. Beibel. E siguiente versíkulo. David, tienen que esperar allí hasta que yo les diga. David a bisa, Boso tin ku warda te ora mi bisa boso. Esta versión que tengo acá E dice así, vershon ku mi tin akinan ta bisa. no los ataques de frente, rodéalos. No bai ataká nan di dilanti, bai di patras. Cuando llegues donde están los árboles de bálsamo, I ora bo yega kaminda e palonan di balsem ta, oirás lo bo tende. mis pasos. Oirás mis pasos Lo bo tende sonido di marchamentu en la punta de los árboles. den e topnan di e palonan. La versión que está allí dice, E vershon ku tin einan ta cuando bisa, oigas ruido ora bo ta tende e en sonido las copas de los árboles, den e topnan di e pero no palonan. cualquier ruido, No djis kualke Marcha. ruido, e un marcha. era como un E ta ejército manera un, marchando. un ehérsito ku ta Dios marcha. le dijo, Dios a bis'é, Ese soy yo que Wak, está esei ta caminando bai ta sobre los ami árboles. Kanando riba e palunan. Oiga, oiga, así está Tende. en esta versión lo dice así. Den e vershon aki ta bis'é asina. Oirás mis pasos en la Lo bo punta de los tende árboles. sonido di e marchamentu den e Aleluya. topnan di e palunan. David, esa será David, la señal. Esei ta bai ta bo señal. No te muevas sin No la señal de move Dios. sin e señal di Dios. No avances si no No bai escuchas los dilanti. pasos de Dios delante de Si ti. promé bo no a tende Porque stapnan di Dios bo dilanti. Si Él va delante de Paso si ti, E bai bo dilanti, nadie te podrá ante hacer ora frente todos los días de tu para en vida. kontra di bo bida. Pero asegúrate que Dios va Pero contigo. bo mester ta sigur si ku Dios ta Asegúrate que ku bo. estás escuchando Bo los mester pasos ta de Dios. sigur si ku bo ta tendiendo e sonido di e pasonan di Dios. Aleluya. Vamos a meternos en esta historia. Ok, laga nos drenta den historia akinan. Y David le va a decir, Señor, Anto ora David ta bai bisa, Señor, tú sabes que los árboles de bálsamo se mueven todo el día por el producto del viento. Bo sa, Señor, ku e palonan di balsem ta move henter e dia dor di bientu. Quienes han podido estar bajo las balsameras en tierras Esnan. orientales, Esnan ku ta den e teranan oriental, ku Dicen por que desde kisas la- a kana desde bou las- di e palonan desde el- aki, desde nan el ta bisa amanecer, ku di meinta. Sopla y las E copas de bientu los, ta bal- de los supla, bálsamos anto e suenan topnan di e mucho. palunan aki ta topa otro i dal otro hopi i sona hopi. Y permítame Y imaginarme a David Djis diciéndole a Dios, Permití mi pa mi imaginá kon David por ta ta bisa Dios. Señor, tú me dices que cuando escuche las copas de los Señor, árboles, bo ta bisa mi ora mi tende zonido di e pero los árboles suenan palunan, todo el pero e tiempo. palunan ta zona henter dia. El milagro no es solamente que vas a oír la copa de los Wak, e árboles. milager no ta djis ku bo ta bai tende El zonido di e milagro es el topnan di e palu. silencio que voy a Pero ordenarles. e milager ta ku bo ta Mire, bai, qué mi ta bai tremendo es ordená Dios. nan pa tin un sonido di un silensio, un kietut. El que suelta, según dice la Biblia, los vientos de los cuatro vientos para que soplen es Dios. Beibel ta bisa ku esun ku ta lòs e bientunan for di kuater skina ta Dios mes. Y Dios le dijo a los cuatro Anto vientos, Dios a papia ku e se van a kuater quedar skina di quietos. bientu, boso keda ketu. Porque el que va a mover Paso los árboles no son awoki esun ustedes, ku ta soy bai yo. move e palonan ta ami, no boso. Aleluya. Levante su mano, colóquese Hisa en bo pie, man reciba i esta lanta palabra. para i risibí e palabra akinan. Vas a oír los pasos Lo de bo Dios tende e pasonan di Dios sobre los tuyos. Ariba esunnan di bo. Vas a oír los pasos de Abo lo Dios por caminando en las tende e balsameras. stapnan di Dios ariba e palonan di Aleluya. balsem. Y tú vas a estar ahí I abo lo abajo ta einan abou skondí. recibiendo el bálsamo Risibiendo e balsem ta kai riba bo. cayendo sobre tu Ku ta kai vida, riba bo bida. Ku ta sanándote. sana bo. Aleluya. Aleluya. Uf. Y como está escrito, I manera ta pará skirbí. mi presencia te Mi dará descanso. presensia lo duna bo deskanso. Ese bálsamo E está balsem fortaleciendo aki tu vida. Ta bai duna bo bida fortalesa. Ese bálsamo era un E perfume bálsamo natural. aki tabata un perfume natural. Vas a oír los pasos Lo de bo Dios en tu tende e casa. sonido di stapnan di Dios den bo kas. Vas a oír los Lo bo pasos de tende Dios e en tus pasonan metas, di en tus Dios proyectos. Den bo meta, den bo proyektonan. Vas a oír los Lo bo pasos de tende e Dios pasonan di Dios. en los próximos días que va, lo Den que e vas a dianan bo hacer. dilanti, den loke ku bo ta bai hasi. Y cuando oigas I sus ora bo pasos, tende su pasonan, avanza. Bai dilanti, move. Avanza. Move. Avanza. Move. Aleluya. Gloria. ¿Sabe cuándo Dios soltó los pasos en las balsameras? Bo sa ki momento Dios a los su mesun stapnan ariba e palonan di balsem? Cuando los filisteos dijeron, nos Ora, engañaron. ora filisteonan a ripara, ups, nan a gaña nos. Huyeron. Nan a kore bai. Y David nan a estaba hui. detrás de ellos. Anto, ki a pasa? David ta net nan tras. Entre David y los Entre filisteos David y e filisteonan estaban las balsameras. tabata tin e palonan di balsem. O sea que Dios usó las Pues, balsameras Dios a usa e balsemnan aki, e palonan Como un aki, escudo. manera un eskudo. Y David los veía a Anto ellos. David por a mira nan. Pero ellos no Pero lo veían nan a no por a David. mira David. La Biblia dice que el Anto Bijbel ta espiritual bisa ku todo lo spiritual discierne, por discerní tur kos. pero a Esun él nadie lo spiritual. está viendo. Pero niun hende ta mira e. Dios va a activar tu visión Dios espiritual. lo aktivá bo vishon spiritual. Dios te dará Dios lo duna bo estrategias. strategianan. A los comerciantes que Na están en esnan esta ku ta den casa, Dios te dará komersio, den e planes, kas, Dios te Dios dará lo duna bo ideas. plannan, ideanan. Yes. Y como lo dijo el Señor Y manera en una de las Señor a palabras que menshoná, dimos en esta casa, Den un di e palabranan ku nos a yega di impartí kinan. el Señor tiene Señor reservadas tin ideas desde la guardá eternidad ideanan for di kuminsamentu di eternidat. que nadie las va a ver. Ku Tú niun las vas a ver. hende por mir'é, pero ta bo so por mira nan. Tú las vas a ver. Abo lo mira nan. El Señor te va a dar, Padre, que Señor, estás aquí, la Tata, forma ku bo ta de kinan. criar a tus hijos. Dios lo duna, lo duna abo e forma kon bo tin ku lanta bo yunan. Dios te dará la Dios lo duna bo estrategia strategia ku bo tin ku usa pa ku bo yunan. para conquistar Pa el bo corazón del hijo konkistá pródigo. E kurason di e yu pródigo aki. Amén. La visión celular que Dios le ha entregado a la iglesia E vishon di selula ku Dios a entregá e es una iglesia estrategia que Dios le ta dio a este un hombre de Dios. strategia ku Dios a duna e hòmber aki. Y aunque hay muchas I células, maske ku por ta tin hopi cada una cel groep, tiene una estrategia. Kada un di nan tin un Y strategia. esta tendrá la Anto esun huella aki personal lo del tin buen e samaritano. huella La di huella GSCC. personal de este manto que Dios I ha e puesto en esta mantel familia. aki ku Dios a pone den e famia akinan. El Señor te dará la estrategia para hacer Señor lo negocios. duna bo strategia pa bo hasi negoshi. Si no escucha los pasos de Dios en ese negocio, no lo hagas. Si bo no ta tende e pasonan di Dios den e negoshi, ei, no bai p'e. Aleluya. Espera. Pero warda. David tenía soldados David locos. tabata David tin tenía soldados soldadonan ku locos. ta loko. Y más de un soldado le I decía, por ta David, mas di un vamos di a nan ta keda darle. bis'é, No. Ban David, ban pleita. No. A mí Dios me entregó una palabra y No, hasta Dios que a yo no duna mi un vea palabra. cumplida esa I te palabra, no me ora mi no muevo. mira e palabra kumpli, mi no ta move. Si Dios te ha entregado una Si palabra, Dios a duna bo un palabra, espera warda. Hasta que escuche los pasos de Te ora Dios bo tende e pasonan di Dios. sobre los árboles. Riba di e palunan. Y cuando David escucha los I pasos de ora Dios, David a tende e sonido di e le hizo la marcha, señal a sus valientes. E ora el a duna señal na su Atacaron a los valientenan. filisteos. Ante ora Ahí nan a está en bai el texto ataká final. e filisteonan. Y Den e David último hizo versíkulo. lo que Dios le dijo Anto David a hasi asina. y derrotó a los filisteos. Meskos ku Señor a orden'é i a derotá e filisteonan. Levante sus manos. Hisa bo man. Aleluya. Mueva sus manos arriba. Move bo man. Djis zwaai bo man. Estos, nos, estos son tiempos Esaki ta temponan. para movernos Pa con nos dirección move precisa de pero Dios. ku un direkshon presis for di Dios. No te imaginas Bo no por ¿Cuánta gente? imaginá bo kuantu hende en los tiempos de más presión en Venezuela. den e temponan ku Venezuela a sufri mas preshon. Me han hecho ofertas Nan a hasi mi oferta para irme del país. pa mi bai for di e pais. Ofertas con buena Ofertanan intención. ku bèrdat por ta di bon Amigos, intenshon. que yo sé Amigunan, que lo hacen con buena amistadnan. intención. Mi sa ku nan kier mi bon. Pero hasta que no oiga los pasos de Pero te Dios, ora mi no tende Dios su pasonan. no quiero escuchar mis pasos. Ami no ke tende esunnan di mi. Y mucha gente me ha preguntado, ¿y por qué no Hopi te has hende ido? puntra Porque mi, no pero me ha di dicho kon bo Dios no que me a bai? vaya. Wel, paso Dios no a bisa mi pa bai. Levante su mano. Hisa bo man. Esta palabra me la entregó el Señor E palabra ku por Dios esos a años que la duna mi. gente andaba desesperada en Venezuela. E mesun añanan ku tur hende desesperá na Venezuela pa sali. Tu lugar Dios de a bisa mi, asignación bo lugar di asignashon será tu lugar de ta bai ta provisión. bo lugar di provishon. Donde Dios te diga que Unda tienes ku que Dios estar, bisa bo pa bo ta, allí estará su bendición, Eiden ta bai tin su bendishon. Su protekshon. Su protekshon. Su provishon. Eiden ta bai tin su provishon Su tambe. respaldo. Su backup. Pero pa bo. tiene que ser el lugar que Dios te dijo. E mester ta e lugá ku Dios a bisa bo. Bendito serás en la ciudad, Abo bendito lo ta en el campo. bendishoná den siudat, den e kampo. El secreto es E sekreto ta obediencia. obedensia. Padre, gracias por Tata, esta danki palabra. pa e palabra akinan. Gracias, Señor, por Danki, esta Señor, noche pa e anochi extraordinaria. ekstraordinario aki. Por lo que has hecho, Pa loke Señor, ku bo desde esta a hasi mañana. di mainta kaba. Porque algo te Pasobra, traes con nosotros. Bo tin un kos ku nos. Algo te Bo tin traes un con kos nosotros. ku nos. Sigue trabajando en Sigui nosotros, traha Dios. den nos, Señor. Transfórmanos Transformá nos. a nuevos niveles Hiba nos na nivelnan nobo. de revelación, Nobo di revelashon. de adoración. Di adorashon. Rompe nuestras Kibra estructuras. tur struktura. Señor, que aprendamos Señor, a ku oír nos tu por voz. siña pa skucha bo voz. Que aprendamos a Ku nos obedecer. por siña pa obedesé bo. Que aprendamos a Ku nos por esperar. siña pa warda. Que aprendamos a Ku nos por marchar. siña kana i marcha. Cuando tú marchas. Ora abo marcha. Y esperar. I warda. Cuando tú Ora esperas. abo ta warda. Aleluya. Aleluya. Nunca pelees mecánicamente ni de memoria. Nunka bai pleita di un forma mekániko òf djis ripití kos. Kada di dia memoria. tiene un nuevo orden de Pasobra parte de Dios. Kada dia ta trese diferente òrdu di parti di Dios. Si peleas en tu Si bo propia pleita fuerza, riba bo mesun forsa, tu última victoria bo último viktoria puede ser tu peor enemigo. kisas ta bai ta bo pió enemigu. Esta historia nos muestra E historia aki ta mustra nos que la creación ku e kreashon va a responder la orden del Creador. lo kontestá na e òrdu di Dios. Así como hubo un Dios que Meskos. detuvo el sol por amor a un pueblo, Ku Dios a stòp e solo, djis pa Así stima como un hubo un pueblo i Dios meskos. que mandó la lluvia por Ku amor a un Dios a pueblo, manda awaseru pasobra el a stima un pueblo. el Señor ordenará la Señor lo creación ordená su kreashon. Porque Él es el dueño Paso de la creación. E ta e doño di e kreashon. que trabaje a tu favor Pa e kreashon traha na bo y fabor. mandará el mar el pez que tú Anto e lo necesitas manda laman e piská loke ku bo tin mester. y detendrá el I viento e lo y el stòp mar e bientu òf laman para que llegues pa a tu lugar. abo yega na e lugá di bo destino. Dios hará lo que tiene que Dios lo hacer. hasi loke sea ku e tin ku hasi. Como está escrito, Manera ta pará skirbí. ordenaré a la Lo mi bendición ordená e bendishon que llegue a tu pa e casa. yega na bo kas. que llegue a tu Pa e yega na vida. bo bida. Él es el Dios de los E mares, ta e Dios di laman. el Dios de las E ta e Dios montañas, di serunan. el Dios del E ta e cielo, Dios di shelu. el Dios de la E ta e tierra, Dios di tera. el todopoderoso. tur i todopoderoso. El soberano del E ta universo. E soberano di universo. Él hará lo que tiene E lo que hacer. hasi Loke sea ku e tin Pero pa va a hasi. cumplirte tu palabra. Pero e lo kumpli ku Te bo va a palabra. cumplir lo que te entregó. Ku loke el a entregá na Hará bo. lo que tiene E lo que hacer. hasi whatever e tin ku hasi. Hay un hombre de Dios que dijo esta frase. Tin un hòmber di Dios ku a bisa e frase akinan. Si la puerta que necesitas está al otro lado del mundo, Si e porta ku bo tin mester di dje ta nèt na otro banda di mundu, Dios no tiene problema Dios no tin problema. por girar la tierra para Pa que quedes en bira ese e lado. mundu henter pa abo ta su, keda su dilanti. Porque mi Biblia dice Paso mi Beibel ta bisa. que el Señor Ku retrasó Señor 15 grados a hala atras 15 en grado. contra de la dirección en de la contra aguja di e del reloj. direkshon di e holoshi. Dios puede hacer lo que Anto Él ora quiera, Dios por hasi kiko ku e kier. pero te va a cumplir. Pero e ta bai kumpli ku bo sí. Te va a cumplir. E ta bai kumpli ku bo. Te va a cumplir. E ta bai kumpli ku bo. Te va a cumplir. E ta bai kumpli ku bo. Él cumple su E ta palabra. kumpli su palabra. Él es un caballero. E ta un kabayero. Él no te E miente. no ta gaña bo. Él te va a E cumplir. lo kumpli ku bo. ¿Cuánto dan gloria a Dios? Kuantu ta duna Dios e gloria? Aplauda la gloria del Aplaudí Señor. e gloria di Señor. Siéntese, por favor. Bo por tuma asiento. Y nos vemos mañana Anto, nos ta topa mañan. con la gente que tiene que Ku venir. esnan di mes ku mester t'ei mañan. Amén. Amèn. Amado, le bendigo a Mi todos. Stimánan, mi ta bendishoná boso tur. Y que Dios cumpla esta Dios palabra en vosotros. Sea esun ku ta kumpli e palabra aki vuestra den boso familia. i den boso famia. En el nombre de Jesús. Den nòmber di Hesus. Amén. Amèn. Gloria na Dios. Gracias. Gloria. Eh, eh. Un kos ku mi ta enjoy, un bon Algo enseñansa. que disfruto es una buena enseñanza. Dushi, eh? Uf. E ta manera bou di palonan di. Kon yama nan? Palo di balsem. Exactamente. Gloria na Señor. Awe ta un dia glorioso. Hoy fue un día glorioso. Esaki ta un dia marká den kalènder. Esto fue un día marcado en el calendario. Hay un bòm mainta i un Una bomba en la mañana y Bomba bomba en noche. la tarde. Noche. I ainda falta. Y aún falta. Dios ta bezig. Dios está trabajando. haciendo cosas Dios está grandes. haciendo cosas grandes. Konektá bo mes. Conéctate. Flui den e riu di Dios. Fluye en este río de Dios. Kosnan grandi lo bai pasa. Cosas grandes van a suceder. Mañan, 7 Mañana a las 7, Esnan ku a a nos aquellos invitá que han recibido esta invitación visión celular. para lo que es la visión celular. Hopi importante pa Muy kas. importante para esta casa. Amèn? Amén. I nos ta bai sera awor akinan. Vamos a cerrar ahora. Pero eh, bendishon, eh, Pero unshon, no ta la sera asina, ta bendición, sigui. la unción no cierra, ya sigue contigo. Amèn? Nos ta Amèn. sera servisio. Cerramos solo el servicio, Nos no ta sera presensia di pero Dios. no cerramos la presencia. Esei ta sigui flui. Eso sigue fluyendo. Señor Dios, danki. Señor Dios, gracias. Sigui bendishoná nos. Sigue bendiciéndonos. I laga e siman aki. Y que esta semana, Den tur kos. en todo, Nos ta mas ku seamos vensedor. más que vencedores. Señor, bo pueblo ta kabes i no Señor, rabo. Tu pueblo es la cabeza y no Nan ta la cola. dilanti i no atras. Están adelante y no atrás. Bo pueblo ta Tu pueblo es ekstraordinario i no ordinario. y no ordinario. Laga tur kos ku nan man Que touch, todo lo que sus manos toquen prosperá, prospere, avansá. que avance. Den nòmber di En el Hesus. nombre de Jesús. Krusa bo yunan. Cruza a tus Den hijos portanan di oportunidat. a esas puertas de I oportunidades. si no ta un porta y bon, que si ser'é. no es una puerta buena, cierra. Den nòmber di En Kristu el nombre de Hesus. Jesucristo. Bendishoná nos i nos Bendícenos a hogarnan. nosotros, nuestros hogares. Den nòmber di Hesus. En el nombre de Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. Warda nos i kuida nos. Cuídanos y I protégenos. laga nos yega kas Y que bèk lleguemos a casa bien, sin insidente, sin sin incidente ni aksidente. accidente. Den nòmber En di el nombre de Hesus. Jesús. Danki, Señor. Gracias, Señor. Amèn i amèn. Kòrda bukinan di Dr. Lee. Recuerden los libros del Dr. Eli. 2.50 florin Están a pa 12.50 kada un buki. por cada libro. I mi ta imaginá mi tin vários tema. Creo que hay varios temas allí. Él siempre tiene Bo ta hañ'é varios temas. serka ruman, ruman Alicia, ta na La hermana porta. Alicia está en la puerta de All right. salida. Danki, Allá rumannan. pueden Bendishon. conseguirlos. Dios les bendiga. Danki.